Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y despues pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa abo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi. pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. New egg, BLT croissant, busca u. Taraco webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Pascal, ora bay un chance, habi porta di Angelique. Y nos ta manera semper contento di tey cu bo pa asina nos por informa bo, entretene bo den e programa aki di Enfoke. Un programa informativo ku su opinion i tambe ku entretenimiento. Asina den un forma alegre bo keda contento i habri bo siman felis. Tende e restaurantnan nos tene pa bo awor aki. Bon apetit i si bo ta bai kome un bon probecho si bo a kome kaba. Red Fish ta warda bo den momentonan aki. No, awe no, awe nan ta sera. Awe ta djaluna, Red Fish ta sera, mañan nan ta habri ku un bon mochi di champou i piská kora henter hasá pa bo saboriá i e kalkó krioyo. Tambe mi kere akorda bo riba Wendy's. Wendy's tin su baked potato, galiña hasá, sandwich i salada. Pasa Wendy's awor aki, nan ta warda riba bo. Meskos mi kere akorda bo riba Kowloon Restaurant, ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan tin bo fried rice, nan tin tambe bo e bo steak a la parrilla, kalko a la parrilla, chicken a la parrilla, tambe bo por haya bo cut small, bo fried rice ta bin e mixed fried rice of shrimp fried rice, ham fried rice, chicken fried rice. Tambe bo tin beef fried rice, tur esaki na Kowloon. Abo ta pidié, nan ta prepar'é nèch pa bo. 582 49 50, pero si bo ke kome eidan mes na Kowloon, bo ta bon biní awo. E dining room ta habrí i nan ta warda bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habrí i nan ta warda bo n'e momentonan. Aki ku nan special, nan tin un special no, si, nan tin un special awor aki ta warda riba bo, anto bo ta haya prome ku tur kos bo kuminda bo sopi, bo ta haya un sopi, anto despues bo tin choice pa dos kuminda ku bo por skohe un di nan ku ta e special. P'esei mes awor aki i nan tin un menu tambe, si bo no ke special nan tin un menu di seafood ku tambe nan ta ei pa sirbi bo manera mester ta aya na The Grand Fish awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Come saludabel, fresco tur dia. Bishita Subway cu su wrap, su salada y tambe e sop cu ta bin den diferente tipo di pan. Café Marilí, cuminda crioyo, cumindanan Arubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Pasa bishita nan un rato y nan ta warda riba bo. Marina Pirata ta habri awe seis or di atardi. Pasa Marina Pirata, anto bin saboria bo kuminda na Marina Pirata. 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata. Pasa bishita nan. Awe tardi seis or nan ta habri. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia su jackpot awe ta 52 mil florin. Mañan bo por gana 450 mil florin ku Mini Mega Plus. Loto 5 a bira 925 mil florin. Si, esei ta e Loto 5. Tambe, si bo ta kla pa gana plaka di biaha ku Instacash, no ta problema, n'e machine na e rebendedor preferí kaminda bo ta kumpra bo numbernan, bo ta hunga Instacash i mesora e machine mes ta saka e ganadó. Tambe Multi-X ta algu bo por hunga riba bo katochi o Lucky Tree. Kiko esei ta? Bo ta multipliká bo premionan si bo gana. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Bo ta bai Marichi Printing y bo ta print bo shirtnan. Nos tin tur size y tur color di shirt na Marichi Printing y e cantidad cu abo kier y nos ta print loke cu bo kier ariba bo shirt. Esey ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House. E lugar aki ta habi shete di mei. Un lugar nechi, un tremendo servicio, tremendo desayuno, coffee, amor perfecto cu tremendo coffee. Tambe na Eden Garden awe merdia nan tin lunch. Bo por bin lunch. Bo ke un salada, bo ke un comida friu, un comida cayente, nos por prepara tur cos pa bo aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Yega cerca nos, nos ta warda bo awor ki lunch. Hardcore Fitness Center ta kaminda bo por hasi bo ehersisio sin problema. Yega mainta, sinku or di mardugá te ku dies or di anochi, bira miembro i hasi ehersisio. Sha Wilson Moore, Un ta bon. Sha Wilson Moore ta kaminda bo por tent bo glas di outo. Nos ta tent glas di outo. Nos por kita e tent bieu, pone tent nobo pa bo. Nos ta tent glas di ofisina pa wanta e dam kayente pafó. Tambe na Shell Wilson Moore nos ta duna e adultonan mayor un extra descuento. Si abo di un auto, bo ke proteha e asiento di bo auto of bo asiento ta kibra, bo ke bisti un seat cover, nos ta bende be pa menos cu 200 florin, nos tin un seat cover pa bo y nos mes ta bisti'e pa bo riba asiento di bo auto y nos ta bende tambe steerwheel cover. 7 37 39 39 ta e number di telefon. Tambe mi ker recorda bo riba Bingo Aruba cu tur djadomingo tin Aruba den su gara. Bingo Aruba, cumpra bo Bingo Aruba y gana placa pasobra ta miles di florin tin den wega. Ta dies wega, dies ganador garantisa. No ta cuestion cu ah no, nos tin un ganador en present, no no. Si bon yama ta saca un bola mas, e next cu gana, cu sake ta gana. Ta dies ganador sigur sigur. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Esei ta nos serbes Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal. Nos serbes Balashi Tapa Kòrá. I kòrda riba e chel tapa blou, baha bon den e kalor aki. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta saboriá. E potato chips di Pringles, sí, Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nos tin truck pa mudamento, servicio di forklifter. Yama nos na 593 41 25 na Lucho Towing. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Hasi bo tèst na un laboratorio sigur, un laboratorio akreditá i esei ta Laboratorio Familiar. Tambe Wind Creek Crystal e Seaport Casino ta e casino mas bishitá i ta e únikonan den playa. Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Kòrda riba The Olde Molen. Bo ta riba un trip, bo ke bai Olde Molen? Awèl nos ta warda bo na The Olde Molen. Pasa bishitá nos un rato na The Olde Molen pasobra nos ta ei pa bo, pa asina abo pasa rato dushi i saboriá algu dushi tambe den mardugá. Food Fit i Birkenstock. Food Fit ta keda ariba LG. Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. I tambe kòrda riba Backstage Salon ku tambe ta ei pa bo. Backstage Salon. Kòrda bon ku e Backstage ta hasi manicure i pedicure. Pasa bishita nos un rato, pasa Food Fit di Birkenstock pa e klásikonan di Birkenstock. Do It Center ta kaminda bo mester bai pa kumpra tur loke bo mester pa instalashon di koriente. E Kabelnan, e tubunan, e stopcontact, e fuse box, e breakernan, e lus pa paden, e lus pa pafó, tur kos t'ei aya na Super Do It Center ku ta warda ariba bo. Super Do It Center, bo ta haya supermerkado tambe ku tur loke bo mester pa bo kas. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, esei ta La Moderna. E pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña Pa mucha tambe, e tin flus pa mucha, sapato pa mucha, sapato pa hende grandi, kets Reebok, kets na Florsheim, meya pa bisti ku kets, meya pa bisti ku e sapato ora sali o bai traha. Tur esei tin na La Moderna. Pa kus di e pueblo kaminda mama, tata, yu, tur hende ta drenta i sali bon bistí. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinko, esei ta e number pa adultonan mayor. Un bintisinko. Si bo ta sinti bo mes bo so, yama un bintisinko i nan ta bisa bo tambe una tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center! Fin di aña ta yegando! Bai kumpra bo mueblesnan na Wing Tun, brother. Bo sèt di sala, bo sèt di komedó, bo kama nobo, bo kashi pa bo kamber, bo spil kompleto. Tambe bo ta haya na Wing Tun Home Center tur loke bo mester pa bo bar i bo bo restaurant i pa bo kushina na kas. Tur weya pa bo kushiná tur tipo di kuminda. Nan tin tur tipo di kuchú pa kòrta karni, berdura, fruta, tur tipo di karni, piská, etsetera, etsetera. Tambe bo ta haya tur tipo di tayó pa bo sirbi e kumindanan tantu na bo kas komo na bo bar i bo restorant. Pasa bishitá nan un ratu, nan ta warda riba bo aya na Wington Home Center. Aruba tambe mi kier a corda bo awor aki ariba Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buscando un airco nobo? No duda! Pariba di brug ta un lugar tin cu ta bende e miho airco y e piesanan cu bo mester pa bo airco was machine dryer. Yama nan awoki mes y nan ta bin deliver pa bo. Cinco, ocho tres, seis tres, seis shete y ora cu nos yega cu e airco e ora bo ta paga. Candle oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto, bo ta haye den tur supermercado. Candle oil, e e azeta pa motornan diesel, pa transmission, motornan two stroke, hydraulic oil, etc. Etc. Esey ta candle oil. Tambe mi kier acorda bo riba clean wheels. Bo ke laba bo auto, bo ke shine bo auto, bo auto paden ta hopi sushi, bo ke laba e tapijt, etc. Awel hiba bo auto na clean wheels of yama nan 736 91 91 y kla bo ta. Kòrda riba e trick or treat den kurá. Reservá bo baki awor na Ecotech di diesinko binti yarda i keda ku e baki sinku dia, spesialmente pa mata kòrtá i yerba. Pa matanan kòrtá i yerba, yama nan awor e trick or treat, e ganga riba baki, 594 37 57. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra, ke premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel. Cumpra bo catochi caminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Taco Bell, hombo sabroso! E soft taco, e hard taco, e chalupa, e quesadilla, tur bo ta haya na Taco Bell awor aki. Pasa saboria Bo Taco Bell na Santa Cruz nan tin drive thru y restaurant. Patras di corte na Kini Kini Building nan tin un restaurant. Tambe riba Sasaki bo ta hay un drive thru y restaurant. Nos ta warda bo. E fast food di mas dushi, esun mas barata na Aruba ta Taco Bell. All to Car. Ta bende bo autonan eléktriko, autonan di koriente. Esei ta e All to Car. All to Car tin e autonan di koriente, e van di koriente, eléktriko, i tambe nan tin pa pasahero, nan tin autonan di famia chikito, eléktriko, di gasolin. Tambe bo ta haya SUV eléktriko 100%, tur loke bo tin ku hasi Bin test drive bo mes y nos ta ser un deal mand'é na bo banco di preferencia pa asina bo haya bo auto nobo. Campeon Self Service ta habri tende, nan ta habri awor aki, nan tin pisca pa bo, nan tin pargo na mochi, nan tin pisca cora di plato, ya, pisca cora di plato, pargo na mochi, tambe mochi di cora, bo ta haya tambe wanste cu cabes pa sopi, bo ta haya filet di pisca, bo ta haya tambe E kòrá di plato bo ta haya awor aki brazí, bo ta haya pikuda, bo ta haya chicheibi, un variashon di piská ta loke tin na Kampion. Tabatin ku yega i bai ku bo piská awor aki ku tin aya na Kampion Self Service. Yega, nos ta warda ariba bo. E siboyo pika temperá tambe ta ei, no? E siboyo pika temperá tambe ta warda ariba bo aya na Campeon y pan dushi di Gidek y e banana. Nos ta bay cla pa ranca sali. Pascal, feliz partida. Bon bini, bon bini na Aruba. Nos stay back, nos stay back. Nos stay back. Nos kier manda un palabra di gradicimiento awe na tur esnan di Boneiru trata nos masha, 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 masha bon mes for di ora nos a yega te ora cu nos a sali un rato pasa awe mainta for di nos isla ruman. Boneiru. Un danki special na nos amigo Jairo Buchi Kunuku ta kore rond ku nos na esnan di regalo snack. Tur nos hasi chance ku nan, wel nan a warda riba nos na Elvis Chinga Show. Pasobra e kome un bon sopi di mondongo na su kas, ke mi a di un bista. Y na tur esnan cu a nos a atende cu nan durante e regata, nos a conversa cu ex gezaghebber di Boneiru, nos a conversa cu e diputado James Kroon, nos a sinta na casa ayera di señor Chin Ashu di partido MPB, nos a topa cu señor Abraham di oposicion, nos a topa cu tur hende y hasta ora di regresa riba pista di avion ainda na aeropuerto nos a topa cu Robert Cruz, Ta yu di Robbie Cruz ku Marisela Odiber di Odiber Agencies di Rock Cargo. Nos a topa ku Neinda, manda un saludo pa pa bisa ku ora kumida papa ku mama. Nos konosé nan hopi bon ainan na Boneiru. Nos a topa Efi Tromp tambe, imagina bo. Tur hende nos a topa na Boneiru. Tabata un fin di siman. Un tiki largo pero bon hinká den otro. Boneiru a a selebrá su su fin di siman di regata. E mihónan di Aruba i Kòrsou tabata presente na Boneiru i despues di kore dos tres dia na Boneiru mi tin un impreshon ku mi ta mira hopi desaroyo, mi ta mira hopi konstrukshon, mi ta mira hopi embeyesimiento na Boneiru. Pero loke mas mi gusta mas ta pasobra ora bo skucha hende papia ta manera ku Hulanda tuma over anto no tin nada mas di Boneiru. Wèl. E arkitektonan ta trahando na Boneiru ta hasiendo un bon trabou den konservá e kultura, konservá e e look boneriano, pero ku desaroyonan nobo. I tambe e bo ta sinti ku e Boneiru ta keda e Boneiru ku nos a kustumá kuné, pero ku hopi mas desaroyo, porque e mesun fachadanan, ke mesun kultura, e mesun kuminda, e mesun tradishonnan i bo tin Gruponan di hoben manera JC Band ku ta muchanan yòn ku ta mantené e kultura boneriano den forma musikal i tambe klaro nan ta gusta nan tradishonnan manera Claudius Philips a bai nan la bòlta lugá e nos amigu Ataniro tabatin nan hende nan a gust'é mashá un apresio speshal pa artistanan di Aruba i na Boneiru ya kaba buleria tin afsprak segun mi 22 di desèmber promé ku Paskua buleria ta na Boneiru atrobe pa fiestanan ke men Boneiru ta creciendo y mi ta contento di mira locual cu mi a mira eynan. Locual si nos a ke habia nos noticia cu ni awe ta un cos un tiki mas tiki mas tristeza ta e despedida cu tuma lugar den fin di siman di nos amigo Harry Cruz. Harry manera bo sa ta un Tabata un periodista, a traha hopi na diario etcetera y despues a ta conoci den mundo di boxeo, mundo di futbol, pero pa ultimo añanan, ultimo decadanan e ta mas conoci pa su organisacion di festival di Dande. Awel no tin un miho forma pa despedi di dje cu Dande. Y mi amigo Jan Puts a compila e miho momentonan den un tremendo video. Nos ta mira e mihonan den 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 dande interpretando e dande pa Cantando cantando. Ultimo Adios na Harry Cruz, un gran homber cu a biba cu cultura, cu tabata e un di e organisadornan di festivalnan di Dande, festival di musica cultural, musica cu ta representa nos bandera den e Nos tradicion di temporada. fin di aña. Tur e tradicion di fin di aña cu ta e Dande y tambe nos cultura di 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 dia di himno y bandera, tambe tabata pone su festivalnan y nos ta. Nos nos ta tei pa asina nos cubri e despedida special aki. Bo ta mira tur lo gran parti dje hendenan aki, practicamente tur ta hendenan cu a forma parti di e festivalnan ku Harry Cruz a organisá, ku yudansa tambe di su yunan Jessica i Jairo etcetera ku mi ta kere wor aki lo gara e timon di e barko pa sigui ku e festivalnan aki fin di aña i di nos tambe ku Harry sosegá i ku Dios tum'é den su reino, ku su alma sosegá. Ta nos amigo Harry Cruz, hopi forsa na famia den e momentonan di tristesa aki. Mientras cu na Boneiro ta tin celebracion di regata etc. Magina bo cu na Miami ta tin carnaval. Anto pa bo tin un bista no, no ta na Aruba so no, na Miami tambe tin Juve Morning, magina bo, Juve Morning di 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 marduga caba nan ta cuminsa, nos colega Mark Benson Dance tabata presente na Miami pa cubri e Carnaval di Miami di durante e ultimo dianan aki. Adelante Mark. Say we like all types of music, that's a fact. But you see right now, the people want soca, not Aruba y mundo completo, nos ta aki na Broward County, cerca di Miami, mas o menos mei ora, pasobra cu nos ta cubriendo Miami Carnival 2023 y nos ta aki na Juve Morning. Pa sheto di mainta, Juve Morning a cuminsa y nos ta bay ta den dje tambe aki rato y asina tambe nos ta bay mustra bo con e ambiente di Juve Morning ta aki na Miami. E Juve Morning di Miami tin algun diferencia. Un di nan ta por ehempel pa bo participa den Juve Morning bo tin cu kis un grupo y bo tin cu paga. Den e caso aki organisacion tambe ta pone for di diferente puntonan di Miami busnan disponibel pa asina ki haci e trafico mas trankil den e area di e Juve Morning. Despues di a core mas o menos mei ora den bus nos a yega na e park unda cu e Juve Morning ta tuma luga. Despues di a baha for di bus a cana basta rato pa yega na entrada na unda cu aki nan ta controla naturalmente si bo tin bo entrada. Tanto si bo kier wak e Juve como participa den e Juve bo tin cu paga bo entrada. Despues di un chekeo di control bo ta drenta den e park y busca e truck na unda cu bo ta. Binticuatro ora dot com ta bay mustra bo un tiki di ambiente cu ta tin durante Juve Morning cu ta cuminsa sheto di mainta. I come from brass festival and from customs and from flour mills. Was a fed fire fret and licensing fret and them had a power pill. Everybody gone nice and groovy bunchy, all you pushing power still. If it's me alone, leave me with power on a hill. I come here for no stand up. I come to party with my hand up. So all soca people, put your two one in the air, your two one in the air, your two one in the air. I never come here for no stand up. I come to party with my hand up. All soca people, put your two one in the air, your two one in the air. All soca lovers do this. Show me your, show me your hand. Show me your, show me your, show me your hand. Show me your, show me your hand. Show me your, show me your, show me your hand. Show me your, show me your hand. Show me your, show me your, show me your hand. Show me your, show me your hand. Show me your, show me your whoa. All I know is pace. Feathers rough like sea. Going out all night, no go home before three. When one fed done, we start a soca spray. So it go it way, it way. You know ask why we no question mark, we take wine with apostrophes. Get gal with more lyrical content than Socrates. She could have shaped like a triangle with a cosine of isosceles. Any other thing different, well, that is blasphemy. I come here for no stand up. I come to party with my hand up. So all soca people, put your two one in the air. Your two one in the air. Your two one in the air. All soca lovers do. I'm not coming to work today. Dje forma bo ta un bista completo di e celebracion di Carnaval di Miami, pero den e carnaval, manera Mark Benson ta splica, tin tambe un aspecto di un Juve Morning cu ta cuminsa pa shetor di mainta. Miles di hende eh, riba caya pa asina celebra y hende di diferente cultura, diferente pais, diferente tradicion, tur hunto den un celebracion di um, um, carnaval einan na Miami. Mientras tanto, Mark Benson a move pa Las Vegas y mañana nos tin reportaje for di Las Vegas. Mientras tanto, aki na Aruba, awe den ora di mainta sucede un acto cu a spanta hopi hende, spanta autoridad, spanta nos tur, ora cu a meldo un candela na e, e Citgo na Ponton. Y Banda di aki, pompi gasolina. Banda di pompi gasolina. Un auto a pega na candela. Um, net na momento cu el a bay, of ta, ta llenando gasolina, un momento um, peligroso i nos a komprendé ku e empleadonan i nan a bai den akshon mesora pa evitá un problema. Esaki ta un Audi trobe? Un Audi, si. Poko di un a kima kompleto. Tin un problema ku Audi aki na kandela aki. Pensaba ta kiko ta e fayo, si ta un fayo eléktriko òf ta kiko ta ki tipo di fayo por ta, pero kada bes òf ta aki dos biaha sigur den korto tempu ku nos ta raportá outo na kandela i ta di e marka Audi ku de facto ta un suposi ta un bon marka. Pero empleadonan a bai den akshon i a evita lo peor. Bomberonan tambe a yega nan pa kalma e situashon i den un ratu di ora e situashon tabata kompletamente bou kontrol. Polis a evakuá e área klaro pa seguridat di tur esnan i banda di e trahadornan tambe, aunke ku no tabata nesesario mas pasobra e situashon a kalma mesora. Mientras tanto na Shaba tambe ta tin un aksidente, un aksidente ku herido. Nos koleganan tabata presente einan i i a kubri e aksidente aki den fin di siman, den oranan di skur, den oranan skur, ora oranan ku i tin detenshon tambe ku a kai na e momento di e aksidente. Esaki ta aksidente ku herido na Shaba i tambe ta tin pasahero tambe ku a keda detení despues di un aksidente tambe ku tabata tin. Tur esaki ta kosnan ku a sosodé durante fin di siman. Tambe ta tin aksidente na Tamarijn. Un outo, den e kaso aki e shofùr a pèrdè kontrol i bòlter i a kai den un rooi aya na Tamarijn. Esaki ta desgrasianan ku a sosodé i ta tin hende tambe heridá pa kual motibu ambulans a presentá na e sitio. I awe nan saka e outo, e outo keda total loss. Awe nan sak'é, e outo keda tur destruí. Kisas mi tene ki nan asina. Mi mand'é un rato pa bo pone di biaha pa bo hende wak kon e outo keda despues di e aksidente aki ku a tuma lugar na altura di e Tamarijn. Esaki mand'é mesora. Bon, e mand'é pa bo Richie, pa bo pon'é. Ok, bo tene. Esaki ta loke despues ku nan a saka e outo, bo bai un bista kompleto di loke kon e outo a keda despues ku el a e shofùr a pèrdè kontrol i a Kai den rooi aya na Tamarijn. Esaki ta e resto dje auto. Awe, awe segun mi nan saka e auto for di e situacion ke tabata den. Tambe mester bisa ku ketu bai ta sigui hasi vandalismo ariba e palapanan dilanti La Cabana Resort serka di Julio Watersport. Nan a sende un palapa na kandela un biaha mas. Polisnan a presenta i despues tambe bombero pa paga e kandela aki. 24 ora. Tabata tei pa asina kubri esaki pa bo mira e vlamnan ku tabata tin i esaki poko a poko nan ta kabando ku diferente palapa ku tin den e área di e beach i kende nan ta tras di esaki nos no sa pero den apenas un siman i mei di tempo ya kaba ta bira di tres palapa ku nan ta sende na kandela den e área turístiko i ku ki intenshon pa nos e no ta konosí. Un biaha mas otro palapa na kandela. Tambe yamada ta bin di parti esnan ku ta biba den Van Lennepstraat na San Nicolas. Matanan di kwihi ta stroba e visibilidat di outomobilista den Van Lennepstraat na San Nicolas i nan ta hasi un yamada na nos amigunan di DOA pa por fabor bin atendé ku e situashon aki I of manda un plug pa bin korte matanan aki. Ta petishon di pueblo i nos ta pas'é aki den enfoke pa asina bosnan ta na altura kiko ta loke pueblo kier i e kiko ta molostiá e pueblo pa asina bosnan bai den akshon mesora. Esaki ta den Van Lennepstraat na San Nicolas. Tambe a detené un yu problemátiko. Esaki ta detenshon di e yu hòmber di e señora Ramona Amador. Kende a pone denunsia algun dia pasá kaba kontra su propio yu hòmber. E yu hòmber aparentemente un problema i ta hòrtando kosnan asta na kas ku nan dje mama. I nan a disidí e ora ei ku nan e mama lo a denunsi'é i e mama a pidi tambe ku e ta hòrtando kosnan na kas i nan a bai p'e, nan a top'é, recherche tin un búskeda. I òrdu di detenshon p'e i nan a bai nan a haye i nan a detené tambe. Esaki nan a tuma lugá banda di ex Beatrix School aki den Klip, poko pariba aki di nos ofisina i nan ta kaminda ku e detenshon a tuma lugá. Si e ta detené ainda nos no sa pero e mama tin un problema serio ku su yu pa ku situashonnan ku ta andando n'e momentonan aki. Pa loke ta otro informe tambe Minister Dangui Oduber a papia ku enfoke I ta papia riba e renobashon di e toren ku ta poni den e lamá banda dje hotèl. Esaki no ta promé biaha ku e toren aki ta wòrdu drechá i e ta un toren ku ta den lamá for e tempu mi ta mucha e ta tei kaba. Koe mi? Un toren históriko di hopi tempu. Hopi tempu. El a bai, e ta dekaí, despues el a bin bèk, e nan a drech'é, e nan a dun'é un koló blou, despues awor ku nan a traha ful un manera un pir rònt di dje. Pa e turistanan por subi of hendenan por subi tira kabes den awa i tur esei i awor ki nan duna un otro koló segun mi tambe koló blanko si mi mi wak poko di. Sí, enton nan ta mira habrí segun mi ku hendenan por e artistanan por por bin ku un obra of hasi un obra riba dje. Kuenda ta habrí pa un artista kisas pone un obra riba dje mi sa kon e koe ta bai kana pero minister Dangui di Ber durante un entrevista a splika mas kiko ta intenshon i kon e trabounan ta tuma lugar. Awe mainta sigur contento di por ta akinan na e Palm Beach Tower pa anuncia e di dos fase di e proyecto. Esaki ta un proyecto cu a wordo anuncia algun luna pasa caba y e prome fase ya caba a wordo entrega. E prome fase tabata renobacion di e platform pa asina localnan y tambe turistanan por haci uzo di e plataforma aki. Ya caba e ultimo lunanan ta miles di local y tambe turista haci uzo di e plataforma. Y e di dos fase semper e pensamento tabata ta pa bin cu un diseño ku ta atraktivo, ku ta yamativo pa nos lokalnan i tambe pa turistanan, ku ta identifiká Aruba tambe. Anteriormente tabata tin e bandera di Aruba riba e tower ku tabata algu hopi atraktivo pa sigur turistanan ku tabata bin saka potrèt, post nan riba social media. Ke men esei semper tabata e idea pa e di dos fase nos por invitá Artistanan lokal pa partisipá den un RFP pa nan usa nan kreatividat, bin ku ideanan, kiko nos lo por pone riba e tower aki ku ta bira algu ku ta identifiká nos di Aruba i awe nos ta ei presente pa anunsiá e di dos fase pa hasi un invitashon na tur nos artistanan lokal. Mi ta sigur ku na Aruba tin hopi artista lokal ku lo por hasi un bunita obra na e tower aki i nos ke brinda nan e oportunidat tambe pa bin ku nan ideanan, partisipá na e RFP pa asina e proyekto e di dos fase por kuminsá i dentro di poko nos por entregá e proyekto aki kaminda Aruba ta bai gosa di un bunita atrakshon. E ta un proyekto chikito pero e ta un proyekto ku un impakto sumamente grandi pasobra e tower aki mi ta sigur ta hopi di nos a us'é tempu nos tabata mucha i mi ta kontento ku nos por a pon'é bèk den e situashon ku e tabata ta antes i ofresé Un bunita atraccion pa turistanan cu ta bira un instagramable cu nan por post riba tur nan medionan, rednan social. Minister, den e caso aki con nan por registra, con nan ta haci participa? Nos ta bay publica e proceso di request for proposal riba nos pagina di Facebook pero tambe den den tur e otro medionan di comunicacion pa asina den e proximo dies dianan tur e artistanan local cu tin interes participa tambe durante e proceso aki. Ke men ba wak un kos bai esei ta imágennan ku manera bo bisa wak ta blanko awor ku un pir nechi rònt di dje traha i awor ta bai di dos fase ke men kos ta bai keda e ta e ta un e ta un atrakshon ku ta hopi hende ta landa yega na dje subi i tira kabes etsetera i saka potrèt tambe den e besindario. Aki. Esei ta go. Mientras tanto nos ke manda saludo pa Alcino aya na Boneiru amo nos hendenan. Alcino den sintonia di Enfoke. Tambe nos amigo Payuco den Kunuku. Aya nan tambe. Awe nos tin par di kopa pasa hende di Boneiru. Ki rato bo ta bay mira kon e e e kon hendenan no ta lubida nos artistanan. Anto lo bo mira kon Rocco ku Claudio sta un señor ta steal the show completo. Ei da kunuku di payuku. Ora nos bai dal un bon kabritu ku kalkos tobá. Aki rato lo bo tende. Pero mientras tanto, ne aero, na aeropuerto no, na dump di Prikibos, na Parkietenbos, tin un situashon ku nos a komentá riba dje vários biaha, pero gobièrnu ta mane ketu ariba e asuntu aki. Entre otro, e wara, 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 e sushedat médiko, e sushedat médiko ku tin. Aya riba nan riba dump ku mester wòrdu deshasí di dje ku incinerator te ainda e ta eriba i mi no sa si nan ta hibando mas òf kiko nan ta hasiendo ku e sushi ku tin. Di hospital. Entre otro, E sushi segun ta keda acumula, no? E ta acumulando y e ta como hopi onhygienisch. Segun mi nan manda varios trahador di Sedimar of trahando riba dump nan manda nan cas pasobra no tin trabou riba nan. So tin trabou nan ta sigui despues cu dump a cera, no? Con paralisa 100% pasobra tin cosnan cu ta tuma lugar cu incinerator etcetera etcetera. Pero tur e hendenan aki nan manda nan cas. Y pero e suciedad medico ta keda acumula. E lodo vies ku ta sali di bo bali plas ku di RWZI en general, pasobra ta perki bos tambe tin unu, tur e susiedatnan aki Slip. slip ta yega riba dump i nan tin bakinan yen di e koi tapá, hole masha stinki. E área kuminsá yena ku muska atrobe, ke men tin un situashon fastioso i ku ta birando, ami ta konsider'é un kalamidad, pero gobièrnu nunka bisa nada ainda, Rampenbureau tambe ta man'é ainda i nos no yega momento pa nos tuma over. Selimar no a mèldu na bra ku tin un kalamidad. O mi no sa ki ora Selimar lo hasi esei, ta wara ora hende muri, hende bira malu òf bin un malesa den e bario, ki ora ta bira un kalamidad. Pero force majeure mi ta kere bo tin ku bai na e sistema tradishonal pa un rato. Mi sa ku hopi hende no gusta, pasobra a primintí ku tin mas kandela i tin sentensia di hues, pero e ora ei bo tin ku papia ku hues un rato, mi sey nos tin un problema. Nos tin un problema. Sin kurpa humano, hende ku kita pia, kita man, partinan humano Bentainan. ku ta bentainan i ta e sushi médiko ku ta peligroso. Kuminsá wòrdu kimá den senereit, kos kuminsá deshasí di dje kimá. Meskos ta kima e droga, meskos ta kima e slip, meskos ta kima e sushi médiko, tur kos I e peligroso. krítika ta ku Johnson, e kompania Johnson, ta tin su insenereiternan bon bon. A kore kuné, kibra e kontrakt kuné, pa duna un otro hende insenereiter ku no tin eksperensia. DOW kumpr'é. Anto eri nan a pusha DOW kuné, awe nan ta traha. Bo ta komprendé tin biaha no, nan ta bisa na ingles, si e no ta dañá. Why fix it? If ain't broken, why fix it? Awor nos a bay purba fix un coco ta ta cana bon y mi no sa di unda gobierno tin den su cabeza, gobierno ta bon comerciante, gobierno ta bon tende e con ta pa comercio haci. Gobierno mester tin un maneho di supervision, directie. No uitvoering. Controla e trabou y e pago como si tuma lugar. E uitvoering laga e sector priva hacié pasobra esei ta nan negoshi. Bo sa mira cu hende cu no tin experiencia den e coki bay maneha, awor bo sa manda e cas tambe pasobra bo sa mira cu sumanan cuantioso a wordo usa cu ainda no por wordo splica con el a tuma lugar. Ke men mester bay investiga con e placa a wordo usa den e caso di cu a schors un di e hefenan di DOW cu ta Frank Benita. Ta pesey nan a schors e. Paso no. Ta laat el a yega. Ta un forma inexplicabel, sumanan di mas cu un miyon a wordo usa. Esey ta loke ta wordo papia riba caya y na DOW. Y ta pesey awor e keda ta na cas. Paso e mester investiga. Y nan no sa si ta bin bek tampoco. Pero e ta buscando ta tur manera di pasa via politic. Famia, ruman muhé, frei ku e ruman di ministro, asina pa e mantené su trabou. Esei ta loke e ta hasiendo, pero e konan aki ta pasa solamente den gobièrnu. Pasobra kere mi, den sektor privá Masha ora kaba. Nan ta out. Pero si tempu ya sektor privá tabata handle e, nan a laga e koki bai den man di DOW i esaki ta e resultado. Awor ki kaminda ku mashin a daño, no tin manera ni pa drech'é. I a teki. E plakanan no por splika ainda. Pero spera ku nan por splik'é si. Kiko ta pasando awor? Kila mi skucha Minister Dangui de Berg ku ta enkargá ku Salud públiko. I e sushi médiko aki, e lo ta responsabel p'e. Bon, sigur nos ta konsiente di e situashon i huntu ku Bureau Rampenbestrijding huntu ku e Crisis Team ta buskando e mihó solushon, e mihó alternativa pa deshasí di e medical waste aki. E no ta un problema djawe, ta un problema ku tin algun tempu kaba andando i konhuntamente ku Minister Arends tambe ku ta enkargá ku e maneho di desperdisio nos ta buskando e mihó solushon i pronto nos lo anunsiá kiko ta bira e solushon pa deshasí di e medical waste aki ku ta un situashon urgente ku no a presentá awe sino tin algun tempu manera mi a bisa pero mester un solushon si unda e unda ta wòrdu deshasí di e desperdisio aki ku ta ku ta hazard. Mientras tanto nos e gobierno nos papiando cu minister Dangui Oduber hecho ta cu minister Dangui Oduber a anuncia mesora tambe cu entrante prome di januari tin aumento di pensioen di behes. Esey ta e pensioen cu bo ta cobra di SVB. Pensioen di behes ta subi cu ta bin un aumento di 3%. Ta cuanto un pensioen dando? Mil, mil, abo ta cobra pensioen awe? Mil doshen, mil cuatrocientos? Segun mi ta mil cuatrocientos, ni wak aki nan, mil cuatrocientos. 3% ta 42 florin, pero en todo caso e e algo miho cu nada. 3% e pensioen ta subi dia prome di januari, despues bo tira pa gara, Edwin Jacobs a skibi un check mesora pa tur esnan cu ta cobra pensioen cu 3% mas. Esey ta un bon noticia. Bon, mi ta kere e tabata na su lugá pa anunsiá un oumento di penshun di biehes, den e kaso aki di 3%. Na momento ku nos a drenta den gobièrnu aña 2017 ya kaba esei tabata forma parti di e maneho i e vishon ku nos tabata tin pa nos por mehorá e poder di kompra di nos penshonadonan pa oumentá esaki ora tin espasio. I mi ta kontento ku nos por a tuma e desishon ya kaba pa oument'é den e kaso aki ku 3%. Ya kaba esaki ta bira di kuater okashon ku nos ta bai oumentá e penshun di biehes. Nos a oument'é na 2018, na 2020, na 2023 i entrante 1 di yanüari 2024 nos ta bolbe oumentá esaki. Pa parehanan kasá esaki ta nifiká un oumento di kompará Unda tabata na aña 2017 un oumento di penshun di 243 florin pa luna di kaminda tabata ta na 2017 i unda ta bai ta na 2024 i pa pare i pa solteronan e ta un oumento di 167 florin i e oumento aki ta bin danki na e kresementu di turismo ku ta tradusí su mes den un kresementu ekonómiko, ku ta tradusí su mes na su turno den un stabilidat di e fondonan di seguridat sosial kaminda tin un espasio pa por permití un oumento responsabel tambe, pasobra mi ta kere tur oumento mester ta responsabel pa no pa nos garantisá ku e futuro generashon tambe por bini na remarke pa kobra nan penshun den futuro. Nos ta nota por ehèmpel na Hulanda a oumentá e edat na 67 aña kaba, Gabinete Eman dos a oumentá e edat na Aruba di 60 pa 65 i bo ke evitá ku bo ta bai oumentá e edat di penshun i amen bo tin ku tuma un desishon responsabel ora ta e ta permití pa e fondo tambe i den e kaso aki tin un espasio pa nos por mehorá e poder di kompra di e penshonado i mi ta kontento ku ya kaba pa di kuater okashon e gobièrnu aki di signatura di mep ta oumentando e penshun di biehes tambe ku sigur ta un notisia sumamente positivo pa nos penshonadonan pasobra nan ta un grupo vulnerabel den nos komunidat. Faktornan eksterno ta tin influensia riba e poder di kompra na Aruba. Nan ta un grupo ku ta wòrdu afektá pa e faktornan eksterno aki i nos obligashon i tarea komo gobièrnu ta pa unda tin espasio mehorá e poder di kompra di nos siudadanonan, spesialmente nos penshonadonan. Esei ta Ministro Dangui Oduber splikando riba e oumento di penshon. Mi tin ku bisa bo si, ora mi bisa bo A, mi tin ku bisa bo B. Klaro, kua sea e partido na mando ta bai hasi propaganda kuné, pero honor al berdad ta tur aña ta subi ku 3%. Segun mi e ta un kos basta outomátiko, ke men no ta un kuestion ku gobièrnu hasi un kos sobrehumano pa pasobra aña pasá tambe lo subi ku 3% i aña promé tambe ke men. Ok minister, ta bon. E ta bin ku tiki politik, pero mi tin ku bisa si, klaro, ku esaki ta un kos ku ta pasa normal. Ke men no ta un kos ku sali, bo sa gobièrnu haña un meevaller, nan ta bisa bo sa laga nos ban duna e grandinan algu, ta algu ku mi por bisa bo djawo kaba ku na fin di 2024 atrobe lo tin 3% di oumento pa aña 2025. Pero papiando di turismo, esei si tin desaroyonan positivo e ultimo temponan y ta bale la pena comparti esaki tambe cu nos comunidad pasobra manera nos bisa bo cu turismo nos no ta haci politica pasobra turismo ta percura pa pone pan riba mesa di nos tur aki na Aruba sea directamente of indirectamente pasobra mucho pilar otro economico Aruba no tin pa nos no bisa cu ta e unico ta nos pilar economico ta nos pilar di turismo. Aña 2023 nos tin ku bisa ku ta wòrdu konsiderá un di e mihó añanan den historia di pais Aruba pa loke ta trata turismo. Nos ta wak tur e indikadornan, e kantidat di bishitantenan stay over ku e último sifra ku nos a haya kaba ta demostrá un kresementu di kasi 7% den komparashon ku aña 2019 ku anteriormente tabata nos mihó aña den historia. E kantidat di bishitante krusero tambe ta kresiendo. Si nos mira e performance di hotelnan, specialmente e average daily rate, e prijs pa kamber pa anochi cu ta un n'e momentonan aki, e prome nuebe lunanan di aña, tin un average di 343 dollar, loke un turista ta paga average. pa kamber pa anochi. E RevPAR ku ta e Revenue Per Available Room ta e ganashi di hotelnan riba kada kamber ta na 267 dòler. Esaki ta indikativo ku ta turistanan di kalidat, turistanan afluente konforme e maneho ku nos ta hibando pa no solamente trese turista, pero trese e turista di kalidat ku tin un spending capacity pa gasta hopi plaka atras i laga hopi plaka atras den nos ekonomia. Mi ta kere nos ta kumpliendo ku esaki mirando e indikadornan manera e RevPAR i e ADR i no solamente esaki sino tambe e Tourism Receipt ku ta un indikador hopi importante ku ta wòrdu midí pa Banko Sentral di Aruba ku ta midi e kantidat di plaka ku turistanan ta laga atras den nos ekonomia. Ya kaba pa e promé seis lunanan di aña nos a mira un oumento di double digits, di mas di 10% den e kantidat di plaka ku turistanan ta laga atras den nos ekonomia. Turismo den e aña aki sigur ta bai generá riba 4.5 biyon florin i mi ta kere ta importante pa nos splika ku na momento ku turismo ta generá 4.5 biyon florin pa nos ekonomia, esaki ke men esaki no ke men ku 4.5 biyon florin ta bai den kaha di gobièrnu, sino esaki ta bai parsialmente pa hotelnan, pa sektor privá, pa e industria di food and beverage, pa taksistanan, pa pa transporte, tour operator, etcetera, etcetera. Ke men e tin un spin off effect ekonómiko. Turismo ta keda e driver prinsipal den nos ekonomia, e ta keda e pilar ekonómiko di mas importante i mi ta hopi kontento ku e partnership ku nos tin ku e sektor. Un bon sinergia, un bon komunikashon, un bon komunikashon tambe pa asina nos por perkurá pa e éksito di nos turismo ku e aña aki ta e mihó aña den historia i pa loke ta trata e proyekshonnan pa aña binti binti 24 tin tur indikashon ku nos lo surpasá e nivelnan di aña 2023 ke mene e ekspektativa ta ku aña 2024 tambe ta bai ta un aña sumamente eksitoso pa nos turismo, nos ekonomia i ohalá lo ta e mesun aña ku 2023 pa asina nos por duna un oumento atrobe na e penshonadonan di e penshun di bes. Pasobra ora tin un bon aña pa turismo esaki outomátikamente ta tradusí su mes den un posishon stabil pa e fondonan di seguridat sosial kual ta nesesario ora ta tuma desishonnan por ehèmpel den e kaso ku nos a tuma pa oumentá e penshun di biehes. Esey ta Minister Dangui Oduber. Kanti abo. Sa unda bo ta Dangui? Camino nos a toba bo tata tempo cu abo ta cana den bruki. E tempo nos a toba bo tata kanti awe na nan ora cu ta yega tur cansa. Cabey bruha pa nos haye seis or, cinco or y media marduga. Anto pa ta bin tur cansa marduga despues cabi cana core dal un corida ame dal un landa. E ta bisa mi yunan, warda un rat asina pa mi. Pa mi seka. Pa mi seka, bisa un shirt, pa mi papia ku bosnan. Asina ta ta. Pero abo, awo, awe ta abo t'ei. Awo te nan, abo no se buska abi nan. Mi ke bisa un rato pasá, mi a puntra si penshun ta 1400 florin. Hende, hende her mata mi kinan den WhatsApp. E penshun, e penshun ta 974 florin pa pareha kasá ku no ta biba huntu òf pa pareha ku no ta kasá ku ta biba huntu, 1157 pa soltero i 1948 pa pareha kasá. I aparentemente promé di yanüari 2024 e lo bira 2000 florin ku seis florin i 44 sèn pa pareha kasá, 1191 ku 71 sèn pa soltero i 1000 florin ku tres florin i 22 sèn pa pareha kasá ku no ta biba huntu òf pareha ku no ta kasá ku ta biba huntu. Awor, bèrdat ta ku esaki no solamente mi a bisa bo tur aña ta sosodé, e ta parti di un lei, e ta e indexcijfer di na luna di ougùstus di aña, mas den aña 2023 e aña aki, na luna di ougùstus nan ta kohe e indexcijfer di e kosto di bida i esei nan ta adapt'é pa e otro aña. E ta mará den lei. Ta bai pasa otro aña, aki dos aña, aki shen aña, ke tur bai nos tin un lei. Ke men e no ta un un logro politico, pero claro, manera mi a bisa bo, cualkier sea ministro cu ta encarga cu pension lo bai hunto cu politico ne. Esaki ta Yui Nel ta bai ta bai laga e chens pasa, ta bai ta bai tira su cos pa bisa cu ta aumenta pension entrante prome di januari. Un informe un tiki mas fastioso nos a raporta ayer djadomingo, manera bo sa, Djaranson, algo pasa di 12 or di mardugá, a tuma lugar un aksidente serio na e kaminda riba e krusada LG. Smith Boulevard i Adriaan Laclé Boulevard. Esaki tabata entre un outo i un motorcycle, un bròmer. Den e kaso aki, e dos okupantenan di e bròmer dor di impakto a kai mas o ménos 30 meter leu. A transportá ámbos ku urgensia pa hospital unda ku tur dos a keda interná den kuido intensivo. Shòfer di e outo a keda detení, aparentemente tabata betrá. Djadumingu merdia, ayera, den ora di merdia, e esun mas serka di e víktima, e mucha muhé ku ta sinta patras riba e motorcycle, Luisa Torres. Su situacion keda bay atras y dokternan of hospital a informa famia cu nan ta bay desconecta e machine. Y mas lat den ora di merdia tardi a drenta e noticia tristo cu el a fayece. Ta trata aki di Luisa Torres, tabata di nacionalidad Colombiano y tabatin apenas 21 aña di edad. Nos ta bay expresa palabra di condolencia hopi forsa na su famia y na tur esnan cu conoce Luisa den e momentonan difícil aki. A bira un norma seis minuut. Mientras tanto awor nos a pasa e item di Miami, caminda den Juve Morning tambe na Miami y nos a ripara cu tin Rubiano cu tur aña sagradamente ta bay. Binti binti nan no a bay pasobra tin covid pero for de rest nan tey mane bolo preto na bruid. Anto Shawn Murray, ku ta un guy lokal, un guy rubiano, un amigo di nos, e traha na DIMP. E ta traha na departamento di impuesto den sekshon di numero di outo. Anto e tambe, chèk e portret pa mi ruman, mi a manda bo ku kuater. Ora bo chèns. I e tambe t'ei tur, tur, ya pa ultimo sinku añanan sigui, e ta yabanda nan, i mi ta mustra bo e imagennan pa bo mira kon un yu di tera di San Nicolas. Tambe ta partisipá den e Juve na Miami tur aña. I esaki ta un shòt, esaki ta un di e añanan ku el a bai. Ta tin el a bai aña binti 21, binti 22, binti 23, promé ku esei 2019, 2018. E nan tabata grupo di Aruba. Nan ku nan bandera tambe. Esaki ta grupo di hendenan di Aruba presente na e Juve na Miami. Ke men yen rubiano ta bai, nos no sa mes. Ta woki Mark Benson ta yabou nos ta tuma nota di e juve aki y na Bonaire tambe tin juve no? Si, Si, net e e pero na dia di Bonaire dia di Rincon. Di Rincon, ta haci un juve morning. Anto carga carga Pero riba e musica, si madan cu e coni wapa, e coni ke men otro aña na april, a invita nos caba. A bisa nos wapa nos tey, ke men pa bo sa. Pero esaki ta suna Miami, men Rubianonan tambe ta participa den e Juve Morning aki. Y Shawn Murray ta un di e guynan cu tambe ta bay y tur aña sagradamente. Ke men nos no sa mecha cu aki ta awor cu nos descubri e Juve di Miami ora cu Mark Benson tabata aya bou. Nos tin den studio representantenan di di fada. Anto awe si eso si. Ah, Miosotis Tromp ta yu di Silvia Tromp. Ok, nos amigo ku hasi aña, pero e manda trit pa nos. Silvia bo hasi aña, bo no manda trit pa nos, pero no ta nada. Nos ta warda bo hasi otro aña, aña atrobe, anto nos, e ora nos trit ta bin. Pero nos e ta akinan, su yu ta aki, Miosotis Tromp, pasobra e ta representá fada, e ta traha ku fada, i e ta bin anunsiá aserka nos ku otro siman tin kos grandi. Sí, e siman di lokura no ta promé biaha, no ta di dos biaha i no di tres aña tampoko ku nan ta hasi kos aki. Pa algun aña kaba i e mi ta bai konta di kuantu aña esaki ta, dikon nan ta hasié i kon abo tin ku bisti ku e siman di lokura pa bo tambe sostené fada ku ta lucha ku alma i kuerpo kontra e problema di adikshon, prinsipalmente droga i alkohòl i otro adikshonnan tambe ku tin den komunidat ku ta hopi pero Miosotis, felis merdia. Bon tardi, bon tardi Speed, bon tardi Patrick, danki pa e espasio, bon tardi tambe na boso televidentenan y radioyentenan. Mi ta hopi contento di por tey mirando cu esaki ta un siman cu nos ta ariba bou, un siman cu comunidad semper ta, ya caba di mei nos a haña yamada pa puntra kico ta bay ta e tema e aña aki y mi por cuminsa na bisa cu entrante otro siman 23 nos ta ranca sali trempan Ku e lema ku ta yama Be kind to your mind, e aña aki ta bira nos di djesun aña ku nos ta hasié. Eigenlijk e ta un kampaña ku ta di Merka. E ta un kampaña ku nan ta eigenlijk hasi henter e luna, pero nos a inkorpor'é den nos komunidat den un siman ku bou e nòmber di Siman di Bisti na Lokura. E normalmente e ta un kampaña ku nos ta hasi pa por duna e komunidat oportunidat pa por duna sosten kontra e uso i abuso di droga. Pero e aña aki nos a ripará ku nan a inkorporá tambe e parti di salud mental. Dus e ora ei, e aña aki, manera mi a splika kaba, e tema ta Be Kind to Your Mind. I nos a kis un lema ganadó di aña pasá, ku ta Un konseho pa un amigo, droga ta bo enemigo. I a ta kombiná tur dos tópiko, mirando ku nos tambe tin tur dos tarea. Nos ta kuminsá ku e promé dia ku ta bira 23 di òktober, djaluna otro siman. E nos a kuminsá suave, esun di kustumber, nos a kuminsá ku shirt kòrá. Esei ta eigenlijk pa ilustrá bo sosten kontra e uso di droga. Tur hende bisti na kòrá di? Shirt kòrá, si, korekto. Tur hende bisti na kòrá. Di dos dia nos ta hasi un kambio chikito, awor nos ta bai test wak kon e ta bai. Nos a keda ku e bistimentu di mea, pero e aña aki nos ta bai hasi e mea blou. Pakiko? Pasobra nos a pensa riba hendenan ku tin dia ta lanta ku the blues, ku ta sinti no oké, anto nos ta bai pidi komunidat pa bisti mea blou. E por ta blou kla, blou skur, e por tin prent, kon tal ke ta blou. No mea loko, mea blou. No mea loko. E por tin prents riba dje, pero spesifik e koló ta importante. Un blou ku ta resaltá. Un blou ku ta resaltá, korekto. Na e di tres dia nos tin Free Your Mind, nos ta bai pone e koló bèrdè, ya ku nos ta pensa riba salud mental. E por ta un pèchi, e por ta un renchi, algu ku ta bèrdè pa ilustrá bo suport pa salud mental. E djaweps nos a ripití unu ku ta ta hopi gustá tempunan ya, ta esun di bisti un jersey di bo tim favorito. E por ta di beisbòl, e por ta di sòftbòl, pero tambe bo por krea algu, no ku ta nesesariamente bo tin ku bai kumpra un. Anto esaki ta pa eigenlijk ilustrá ku bo ke biba un bida saludabel, un bida ku ta leu di droga i tambe ku saludabel pa salud mental tambe. I manera semper nos ta inkorporá e último dia ku un mensahe, kaminda nos ta pidi komunidat pa bisti un shirt ku un mensahe ku un lema sea pa salud mental òf pa droga. Den e kaso ki nan no mester ta algu trahá, nos ta gusta wak kreatividat di hende, kere speed, bo mester wak kuantu kolwek nos ta haña, ta bira hopi difísil pa bo skohe un ganadó. Dus e shirt mester ta blanko, sea bo ta skibi kuné, bo ta pint'é òf bo ta print pa por trese bo mensahe tambe. Esei ta e promé siman. I kon e koi ta bai? Boso sa ganadó of kon e koi ta bai? Boso hopi hende ta post e koni, unda nan por bai mir'é, paso esei ta word e trip Sí, tambe. korekto. Den e kaso ki nan bo por partisipá den e siman aki, ta subi riba nos website ku ta www.fada.aw. Bo ta haña e logo. Den e kaso ki nan bo por wak e flyer di Red Ribbon Week, bo ta klik riba dje, bo ta yena bo informashon, anto bo ta submit e potrèt i nos di fada ta upload riba Facebook. Semper nos ta incorpor'é cu un premio pasobra nos ta gusta duna bek, nos ta ripara cu hende ta gusta tambe, nos ta aprecia e sosten cu nos a haña tur e djesun aña aki y nos a incorpora e aña aki un concurso di pintamento. Pakico? Pasobra e creatividad pa nos ta hopi importante. Ki nos a haci? E aña aki ta bay tin un coloring contest, nos a acerca meneer Armando Goedgedrag pa por haci skets pa nos y nos a parti'e den categoria. Ki nos ke men kesey? Ta bay tin en total cuater categoria. E promé ta di dos pa sinku, e di dos ta di seis pa diesdos, tin pa diestres pa diesshete i diesocho aña plus. Tur kategoria apart tin un premio grandi, mi por bisa den dje esun di achttien plus nos ta bay manda boso riba un vakansi chikito, nan ta gana un pasashi. Nos no ke divulgá ainda unda, pasobra nos ta laga un tiki sorpresa. E otro kategorianan bo por pensa riba tablet, bo por pensa riba Palm Island i diferente otro premio. I tambe, manera aña pasá nos kier inkorporá e aña aki tambe ku nos ta bin kis un lema ku por wòrdu presentá dia 27 ku por bira e lema di otro aña. Anto e lema ei ganadó tin un premio di un weekend stay. Dus esei ta eigenlijk e manera ku nos kier duna bèk tambe na komunidat pa por kolaborá i tambe mustra nan sosten pa ku e uso i abuso di droga. Hopi bon. Ke men i bon, nos ta bay keda pendiente pa boso. E otro siman shownan e e ambiente di siman di lokura ta ranka sali ku fada. E ta algo ku hopi hende, hopi kompania, skolnan tur ta partisipá i ta post tambe òf ta manda e konan pa fada upload nan i asina tur hende por sigui henter e siman di ambiente Ku fada ku siman di lokura. I e bia aki un dje konan hopi gusta tabata e esun di e meyanan, awor a bira meya blou, ok, i tambe shirt kòrá ku ta e promé dia, tur esei, i asina lo sigui. I e flyer bo por lege pa nos, pero bo tin bo tin bo tin aki nan, bo tin banchi tambe nan. Sí, e aña aki tambe nos kier duna bèk na komunidat dor di ku nos tin nos pin. Hopi mucha pidi nos eigenlijk na skol ku nan kier e pin ku nan por pone na nan tas. Nos a skucha nan un tiki, nos a trese nan dilanti. Mi a trese esaki tambe pa boso dos komo regalo. Ta spera di proba boso kuné otro siman. Ful e siman nos ta bai bisti. Ful e siman. E mea tambe no lubida nan e shirt tampoko. Aunke spin ta kla pa djaluna kaba asina kora. Sí, parti nos uniforme. I tambe nos tin nos banchi ku tin e lema di aña aki, tambe nos a trese pa boso. Hopi danki. To your mind, un conseho pa un amigo, droga ta bo enemigo. Yes, correcto. Hopi danki. Si e ora nos ta conta di wak boso potret tambe otro siman, dumei, sigur nos ta pone riba nos Facebook. Danki, mi Osoti. Tur cos bon pa bo. Boso ta haya armbanki pa hende cu man normal, si? Si, si, si. Nos ta riba, e ta stretch. Danki Dios ta stretch. Bo man ta duki, pero el a fit. Si. Tur cos bon. Exito. Danki. Laga esaki pa keda pa nos aki nan. Pa nos kusa kore hende nan otro siman kon e koki ta bin kana. Kualker kos nan por wak nos Facebook page nan ta haña tur e informashonnan tambe. Ta bon. Danki. Yes, danki. Tur kos bon. Mientras tanto, Shono, nos ta bai continua cu mas informe pa e comunidad di Aruba. Na luna di mei ultimo a bai un grupo, Speed, bo ta acorda, bai un grupo di preso di Aruba, nan a manda nan Corsou. Aparentemente no tin lugar of ta tin menasa. Mi no ta sigur si ta tin menasa pa e presonan na Aruba of ta tin menasa contra presonan na Corsou pa cual haci un intercambio. Nan manda preso di Corsou Aruba, Aruba manda preso di Aruba pa Corsou. E tempo e famia no keda contento pasobra di lanta bay coy preso manda Corsou sin informa famia cu tin bay wak tur djowes bay wak nan yu, nan casa, nan tata, nan ser keri. Y esaki no ta sistema. Enton nan a critica Ministerio Publico y directiva di kia masha pa e forma con nan a saca e presonan hiba nan cu boto di Kustwacht, cu cutter hiba nan Corsou. Segun mi ta un nuebe of dies preso si mi no ta kiboca. Entre nan tambe a bai Elvis Weert a bai. Pero aparentemente tur a cuminsa bin bek y awe trae merdia tres ora y media e ultimo ta yega Aruba riba buelo normal di despues di a tabata presente pa foi mei ki men juni, juli, augustus, september awoki ta october cinco luna a keda sera na Corsou y awoki nan ta trece tur bek pa nos isla Aruba pa nan por sigui nan man sigui e e e e nan castigo sinta nan castigo aki mes na cas. Awor cu nos papiando di castigo, spiti un coco. Ta molestia nos. Si, awe e matutino awe mainta. No, mas dia el pone. Ta mas mas dia ta? Si, mas dia el pone. El a pone mas dia, pero e ta bon pa nos Traha riba dje, traha riba dje. Pasobra e lineal di husticia ta krom. E no ta stret. Paso e lineal di husticia den e caso di Ibis. Ta un hende a paga p'e castigo. Tabata dirigi riba Paul Cruz. Bo bo por bis'é di tur manera, aunke Paul ta fout, no? Nos no ta kinan pa bisa bo Paul a hasi bon. Pero ta hopi duidelijk. Samen uit, samen thuis. Ku Ministerio Públiko ta hanteer un agenda polítiko. Dikon nos ta bisa esei? Dikon nos tin e opinion ei? I nos ta mustra bo dikon dan. Paso un grupo di hende hecho un baina. Kòrda bon, ora bo papia di omkoping, Ora bo papia di omkoping. Bo tin e kompradó i e bendedó. Bo tin semper dos hende. Si no bo no por papia di omkoping. Semper bo tin e aktivo omkoping i bo tin e pasivo omkoping. Esei ta lei. Ami, no hopi hende ta pensa, no, ami ta bai polis bisa, aha, ma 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 paga speed, speed ta traha den gobièrnu, ma paga speed un sèn per regla un kop pa mi. Anto segun ami, dòm, mi ta bai sera speed. No, ruman. Ora nan bai pa speed, nan ta bai pa bo tambe. Paso abo a soborná un ámtenar. Speed tambe ta fout. Komo ámtenar e mester a zòrg pa e ta íntegro, e no tuma sèn pa regla nada ku e no mester regla. Pero abo tambe bai pidi. Abo a paga, bo no mester hasié. Awèl, den e kaso di Ibis, tabatin diferente hende, diferente sospechoso, i den den nan bo tin e e e e e sospechoso aki Dos figura mas. ku yama F. Schwengel, pa no tin Chelito, Chelito Schwengel i Juancho Feliciana. E pero boso kita pret. Nan a haña kastigo, e ta kòrda ki tempu e kaso di Paul kita hopi tempu kaba. I nunka nan a bai será. Nan a haña dos aña di prizon. Nunka nan a bai será. Ke men e e e awor ki ta net nos ta net un luna leu di e kaso di apelashon di ontneming kontra di Paul Croes i ki biaha nos ta deseá di sa kon a para ke dos sospechosonan akusá, esta Chelito Schwengel i Juancho Feliciana. Nan a haña kastigo di dos aña i mei e otro a haña un aña i ocho luna respektivamente. Dikon nunka Ministerio Públiko a kumpli ku e sentensia di hues di promé instansia i manda ámbos sospechoso pa bai sinta nan kastigo? Durante henter investigashon penal den e kaso e kaso penal Ibis, outoridatnan hudisial a skucha desenas di testigu i sospechoso. Durante henter e kaso aki ku a skucha mas di sesenta persona, solamente dos a deklará kontra Paul Croes. E dosnan aki, esta Feliciana i Schwengel, nan a haña sentensia di prizon kual nan no a apelá tampoko, es desir ku e sentensia a bira definitivo. Na hulandes ta bisa e ta staat vast. Ambos lo mester bai sinti un kastigu di prizon konforme nan sentensia. Ta hopi kuestionabel e hecho ku pa Paul Croes si a eksigí prizon de inmediato i p'e dos otro akusadonan nan no a piki nan nunka. I ta kuestioná Ministerio Públiko ku ta ki maneho bo ta hiba anto? Mi ke men ta un kaso i bistin tòg? Anto e kabes so ta bai será, Paul Croes, anto e dos otronan ka pag'é pa permiso, pasobra ta santo nan ta no, nan a paga pa permiso, anto nan dos ta kanda liber. Algu ta kuadra Ministerio Públiko. Tin un sentensia. Ke men bosnan ta tum, boso ta chèrcha di hues. Pasobra ora hues dikta un sentensia, Ministerio Públiko mester ehekut'é. Desde ki dia Ministerio Públiko ta disidí pa no ehekutá sentensianan di hues? Pasobra bos tambe a pidi kastigo komo Ministerio Públiko i hues dikta un sentensia. I awor ki bosnan ta a kolga Paul. Si e ta meresé si òf nò, e tin nan sitando su kastigu. Hendenan ku a drenta despues di dje ku kasonan pió bo stan a laga nan bai kaba te ku bo stan manda nan for Aruba. Entre otro kuachi kili droga ku bin despues di Paul a bai promé ku nan kaso bin dilanti. Esaki disa algun ehèmpel ku nos a dunando. Anto Paul ta sera ke Dubai i awor aki tin otro hendenan tambe den meun kaso ku di Ibis ku tambe a sentensia. Ku te awe no a bai prizon. Mi ta bisa bo ku bo mester bai kohe nan sera nan, pero kon bo ta pone den un balanse ora? Dikon Paul si bo stan disidí di e oblig'é bai prizon? I esei ta dun'é e tinte polítiko. I esei Si bo ta duna trata mancha tur skur hende riba mes, hustisia. trata tur hende igual, pasobra e nos tur ta mira e vrouw justitie, e tin su wowo tapá. Ora bo mira vrouw justitie semper su wowo tapá pa e no distinguí kua ta Speed, kua ta Patrick. E ta trata tur hende igual. Pero tin ora, lamentablemente, e echonan di Ministerio Públiko ta duna un impreshon robes, òf si ta asina ta, ku nan vrou hustisia tin un pida e duki, tin un pida lantá na un ban di wowo, ta warda, lur. Paso bosnan ta hasi un zak dun'é un koló polítiko. Ta ègt mustra ku ta, oke, nos kier a kibra avp, persiguí un minister di dje pa nos por kibra avp. Paso, si bo tabata neutral bezig, ayora lo bo sera tur. Tur ku hues a kondená. Paso, bo sa kiko ta prèt, manera Speed ta bisa, abo komo fiskal ta bai dilanti un hues pidié pa sera Juancho Feliciano ku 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 e otro Schwengel. Bo sa bai pidi pa sera nan. Hues a bai di akuerdo ku bo pa sera nan. Awor spliká mi anto dikon bo no sera nan? Kiko mas bo falta? Dikon Paul si? Dikon dikon ora di Paul Cruz bo por a bisa mane bo sa hues a bisa mi ser'é pero ban lag'é ko'i pasa. Lag'é chòmber yòn, dos yu, kasá. Ai sa kefe politik no ta ser'é. Pero no, no, Paul ta un voorbeeld. Bo sa, bo ke mustra ku nos ta ser un minister na Aruba òf un ex minister. Nos ke ser un politiko. Mand'é korte, kaba ku su nòmber. Humi'é, ser'é. Atrobe ke meresé òf no, hues a dikta kaba, esei no ta keda na mi. Ami no ta Dos hues. òf tres luna será den kashòt sin por tin kontakto Ku famia, ku. Solamente su úniko kontakto ta ku Beibel. No, segun mi ni Beibel no tin mag lesa. E ta tin mag lesa? Ni Beibel, nada. Ningun tipo di Por a kontakto sera tabatin ku lesa ningun nada, hende. topa niun hende, nada. E e kastigo ku nan a duna Paul ta un kastigo ku normalmente ora bo lanta kontra hende den kia, den prizon, nan ta sera bo un òf dos dia pa bo kalma. El a hañ'é tres luna mi ta ekiboká. Meskos esunnan ku tambe a a a vakuna gate, esunnan ku a paga pa vakuna gate niun bai sera. Paga. Kome nan tambe mester a koop pasobra nan sa konsientemente ku bo no por hasié. Ba ba koop om un ambtenaar. Pero p'esei mi ta bisa bo, Ministerio Públiko tin ora Bo ta duna hende nan no ta gusta pa koe kritiká papia. nan. Poko di e di e PG a bai, e PG bisa si, anos ta haña hopi zundra, hende ta lastra nos, prensa riba nos. Ruman, abo ta hustisia. I e tempo ku tur hende mester tin miedu pasobra ta hustisia a pasa. Nos ta watchdog. Nos ta I nos watchdog a naba ehèmpel pasobra nos a pone wak. Awor mi ta puntra Ministerio Públiko, wèl ya bo nos ta kritiká bo pero nos a daba un chèns pa bo kontestá nos. Hoor en wederhoor. Hoor en wederhoor. Meneer, mevrouw de procureur-generaal, un bon ta un mi ta kulpabel Papel pasobra. pasobra e ta Flanihin, e ta e ta Rubiano. Señora procurador-generaal, nos no ta kulpabel pasobra ta bo a bira PG, ke men bo no tabata den Ministerio Públiko durante e kaso Ibis, ke men nos no ta kulpabel. Pero splika nos. Pero splika nos abo komo hefe di hustisia na Aruba, abo ta e hefe máksimo di Ministerio Públiko, splika nos kon por ta posibel. Ku tin tres sentensia. Tin tres hende ku mester bai sera den kaso Ibis, un so bo ta hiba sera, ante dos otronan ba lubida. Ki maneho bo tin, señora? Ki maneho Ministerio Públiko tin? Asina bo sa traha? Ke men Patrick ku Speed ta haña un sentensia, sera Speed, no sera Patrick. Òf sera Patrick, no sera Speed. No! Un ta asina nos hustisia ta traha. Nos hustisia ta siego, e no mag mira, e no mag distinguí entre A ku B. Tur hende ku echa un baina ku hues kondená. Kòrda bon, fiskal ta pidi, hues ta kondená. Momento ku hues kondená, hustisia mester apliká i ehekutá sentensia di hues. Ora bo no hasié, e ora bo ta duna enfoke i prensa, bon, prensa no, enfoke, pasobra prensa tin miedu di gobièrnu, pasobra nan ta biba di gobièrnu i propaganda, nos no. Ta p'esei nos por bisa tur hende nan dos bèrdat, pasobra nos no debe nan nada. Anto e spliká mehor i kon Paul Croes ta bai será korektamente ku sentensia di hues, anto e dos otronan, esunnan ku a pag'é, pa motibu di nan el a bai será, anto nan dos a keda afó. Dos aña kastigu, dos aña i mei i un aña i ocho luna. Ah, sinti, ah, lubidá i likidá, trankil, keda bo kas, bo no ta bai será. Ke men speed ban kambia nos fam pa Schwengel ku Feliciano. Por tanto nos fam tin problema. Nan tende Paskel, Seré di bia, Andrade, Hesus di bia. Un Feliciano ku Schwengel no. Por ta nan a hasi fabor na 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 politik. Por ta e gobierno na mando lo ta kontento ku nan a papia kontra Paul. Anto eri komo premio nan no ta bai sera. Tur esei bo ta duna spekulashon awor fiskal. Pasobra bo no a sera nan. Ba laga nan liber, siendo ku tin un sentensia pa sera nan. Ante kon aki ta pone un mancha fastioso riba Ministerio Públiko. Boso no ta gusta e mancha ei? Awèl, ora boso mester traha na drechi. Traha na drechi. E ora niun hende tin nada di kritiká bo. Pero ora bo ta sera un i laga dos liber, ku tin un sentensia di hues, ta mustra ku bo ta willekeur bezig. Ora ta mustra ku bo bo set ta kontra Paul Croes, no no riba e zak. Nos no mag speel de man, nos tin ku speel de bal. I den e kaso aki bo ta duna impreshon ku bosnan from day one ta speel de man. I tambe ku bos hasi ku Benny. Bos no wòri ku niun otro hendenan, no ta Benny nos ke. Anto ri bo tin ku watch out. Boso mester watch out. Boso mester traha limpi i traha korekto. No laga lugá ni schijn ku tin. Tumamentu di partij den tipo di kasonan penal. Pasobra nos mester tin konfiansa den nos hustisia. Nos no mag pèrdè konfiansa den nos den nos hustisia. Pero boso no mag duna nos motibu pa pèrdè konfiansa tampoko. I den e kaso aki tin kos ku a bai hopi robes. I nos ta bai manda pregunta na Ministerio Públiko i nos ta spera ki kontesta nan ta bai duna nos. Pasobra si bo bisa mi ku no tin lugá den kia, awor laga Paul bai kas tambe no. Oh, pa Paul sí tin lugar den kia. Ah, ta pe e otro dosnan no. Ah, ok, ahora nos ta cuantortin. Bo ta comprende? Pa nos sa cuantortin con e maneho ta di Ministerio Publico. Con nan ta cera hende y ken sí y ken no. Pero e koki nos ta bay keda riba dje un par di dia mas. Trankilo. Mientras tanto, shownan, continuando cu mas informe, mi kier acorda bo cu e luna di october ta luna pa nos dedica tempo na nos bestianan na cas, nos mascotanan. Anto Purina ta presenta Halloween! Sí, Halloween! E ta bai tira un fiesta, un dog costume huntu ku Bestial Dog Costume Party. Djasabra dia 28 di sinkor pa shetor. Bo por registrá awe. Registrá na Bestial su Pet House. Yama 587 7271. 587 7271. Abo tambe ta join e Dog Costume Party. Dia 28 di òktober kuminsá registrá awo mes pasobra e ta bin bira un Halloween kompleto. So ta luna p'e bestianan tambe selebrá na grandi luna di òktober. Tambe kòrdando bo ku awor aki SVB a anunsiá ku nan tin un produkto nobo p'e aseguradonan. Aki bo por mèld bo mes AO via un Un Mi SVB Trahadó Mobile App. Aki rato lo bo tende den e promoshon ku nos lo pasa aki den Enfoke. Tambe no lubida ariba Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic ku Dòkter Patrick van der Linden. Nan ta rekonstruí e i hasi tur loke ta Ku e siruhano plástiko ta hasi. Bo ke hasi kambio na bo kurpa? Awèl, laga un siruhano ku hopi eksperiensia ku a pasa na klínikanan grandi aya na Colombia, Brazil, etcetera. Dòkter Patrick van der Linden ku tin awor aki su ofisina aki na Aruba i bo por yama pa bo reservá pa un sita na 582 22 49. Tuma kontakto ku nan libremente. Digicel tambe ta den un ambiente total ku su kampaña huntu ku su klientenan. No lubidá. I dia 21 di òktober, djasabra awor di ocho or pa un or, ta bai tin un reunion bash ku ta di Montplaisir College. Bo ta invitá pa e evento aki. Tambe dia 28 di òktober ta bai tin e bingo di Adopt Netwerk. Bo por kumpra Bo karchi bingo paso djasabra awo, djasabra no, djasabra dia 28 di oktober pa shetor di anochi bo tambe por join e wegi bingo pa sostene nos amigunan di Adopt an Addict. Y limpi limpi, haci limpi den bo bario pa bo separa y trece bo desperdicio lo bay ta dia 21 di oktober y e ta bay ta na Dakota na Marlboro Ballpark. Nan ta warda bo pa e evento grandi aki di tiramento di sushi afo. Oxi Plus tambe ta ey pa bo, un compania industrial na Aruba, ideal pa esnan di mas ku 40 aña. Simplemente tuma dos mainti y dos atardi di Oxi Plus y biba salud. Esey ta cu Oxi Plus. Na Hulanda bo tin oxiplus.nl y bo por pidié y nan bo ta nan ta zòrg pa bo Oxi Plus yega serka bo. Tambe kòrda ku dia 20 y 21 di òktober pa shete ora y media anochi bo mag di bin hari ku un historia komedia dramátiko Spirito. Kumpra bo ticket ainda awe na Superfood, Plaza Bookshop y tambe Cas di Cultura pa Spirito. Partido Raiz tin un fundraising. Sí, e tin un fundraising caminda bo por cumpra un rifa, sostene nan fundraising y bo por gana un auto electrico. Esey ta cu Partido Raiz. Y campeon tambe t'ey pa bo cu bo pisca fresco te cu tres ora y mei awe. Oxyplus a cunsa den mi bida dos aña pisa. Momento cu Oxyplus a cunsa, mi a lanta fe riba cama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Sí mi ta recomendá Oxyplus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oferta di OxyPlus full luna di oktober na tur botica di servicio. Busca bo OxyPlus na cualkier botica di servicio y ricibi un sample gratis cu ta contene dies capsula extra. Miembro ta ricibi 10% di descuento. Pa bo salud ta super optimal. Wak pa bo usa OxyPlus! Fin di aña ta serka i e tradishon di fèrf bo kas no ta bai fo'i moda. P'esei Bingo Aruba huntu ku Kooiman ta bai duna bo e oportunidat di gana e premio fabuloso aki di Fèrf Bo Kas. Nos ta duna bo tur e material ku bo tin mester pa bo fèrf bo kas te na un máksimo di 50 galon di fèrf, 50 galon! Pero ki bo tin ku hasi ku kada kompra di un karchi di bingo for di dia 15 di òktober te ku dia 29 di òktober, abo por ta e felis ganadó di e fèrf ku bo tin mester pa bo fèrf bo kas kompleto mas 10,000 Fun Miles i riba dje bo ta bai haya 200 dòler free play di Stellaris Casino. Kumpra bo karchi di bingo for di dia 15 di òktober te ku dia 29 di òktober pa bo tin e chèns di gana e premio grandi aki. Fèrf bo kas ku Bingo Aruba i Kooyman. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahadó ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app, wak pa bo tine. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala oh, olala eh. E red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil i super bon di servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Karibe kompleto e red favorito, no tin pa kompara. Olala oh. Digicel, Aruba su red favorito. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na 564 60 73. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta 60 401. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. A bira un or mas 37 minuut. Un or mas 37 tur exacto. Den fin di siman a tuma lugar celebracion special pa señora Calista Simon. Calista Simon Simon a cumpli e bunita edad di 90 aña. Ta un edad cu bon dia zomaar, 90 aña. Ya sabe loke a pasa, dia 14 di october el a celebra esaki den e ballroom na Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino. E ta mama di Mark, Jesse y Jenny. Nan tin cuatro nieto y dos bisanieto y nan ta biba dilanti Simar. Nan mes ta hende di, of e mes ta hende di Sabaneta. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Uno, dos y tres. Dios a duna mi te 90 aña, mi ta gradisí boso tur pa kompañá mi, sinti mi hopi bon awe, sinti mi felis. Danki. Nos a pasa hopi leuk, e tabata un momento bunita pa mi mama y Dios yud'e dun'e hopi salud y pa nos sigui padilanti cu hopi forsa y tur cos bon. Mami ta desea mami tur cos bunita. Danki. Sofia Contento pa nos tanta, tur tanta stima, e nos favorite aunt, anke tur ta nos favorite, pero esaki ta esun ku nos a stima di kurason i nos ta desea tur kos bon. Prome lugar ta hasi Papa Dios pa duna tanchi 90 aña ku nos. Den nomber di de Colmans, mi kasá, mi kasá Ann, ta na casa ku gran salud, mi ta bisa tanchi masha masha danki pa e bendishon. Papa Dios duna tanchi hopi aña mas di bes i ku nos, amor, pasenshi, forsa ku nos por selebrá hopi 90 mas. Danki. Mi ta hopi contento. Boso tur di nan awe pa selebrá huntu ku nos e 90 aña di mama ku na un edat hopi respetabel, hopi nechi ku nos tur tin la anhelá pa yega i por a den un salud ku bon ku salud pronto. Un dia mas e familia mi rumannan ku no tema i esunnan na Hulanda i mi señora ku semper ta ku nos. Nos ta desea bo hopi aña mas di bida. Pa bida oma, a mama, oma ta omacha tambe, pa Denise y pa pa baby Leo na wor ta hopi contento cu oma tey pa wak baby, pa carguele, pa pidele manera oma soporta kende. Nos hopi contento oma tey yendo cu nos y ya hopi hopi aña mas, tampoco nada mas di bisa. Hopi hopi aña mas di bida y salud na señora Calista, un fiel oyente di nos tur merdia claba manera bolo preto na bruid pa sigui enfoke di cerca. Nos desea señora hopi mas bida y salud pa por comparti hunto cu famia y tur conocinan tur parti mundo cu ta pendiente di bo. A bira un or mas 41 minuut. Nos ta yando hopi reaccion tambe di un situacion cu a presenta algun dia pasa na momento cu Arubianonan a keda pega aya na Israel y tabata e, imagina bo, Patrick mes a trae articulo cu Primer Minister core pone riba su Facebook cu el a kibra su vakantie pa regla tur cos pa Arubianonan por a wordo saca urgentemente for di Israel pa bai bek bai Turkia, di Turkia pa Hulanda. Despues pa Hulanda koe un buelo pa Aruba, Amsterdam Schiphol Aruba. Awor shownan, ora ku nos a pone pasobra a pone ku e me e prome minister me a pone ku el a kibra su vakansi pa salba rubianonan na Israel ku ta den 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 koe bataya den den e kampo di guera. Luga E hendenan reakshoná rabiano ora ku nan a mira e publikashon. Nan di ku nos, Nah, ki mishi, bo no mester yuda nos ku nada. Anos mester a regla tur kos, mester a paga pa ticket, paga tur kos pa nos por a sali for di Israel pa skapa nos bida. I by the way, despues di dos dia ku nan a sali, nan a manda poko raket ariba e aeropuerto di Israel. Imagina bo. E koki ta, nan ta gewoon bisa ku e prome minister ki ta un joke. E ta un joke di Facebook. Pasobra e a pone i anos a gara e notisia pasobra ta prome minister. Bo mester por kere bo minister president. Pero laki nek, nos a riba definitivamente bo no por kere. Bo no por kere. Pasobra e ta un show riba su mes. Tur kos ta pa hunga politika kuné. Ke men de bes en kuando aparte di hunga politika ora bo tin ku traha tambe shon. I eigenlijk bo kier a bai score riba Ursel Arends. Paso Ursel ta minister president. Abo ta uitlandig. I abo a kabi for vakantie resien augustus. Pa bole bai. Un luna bo a keda afo. Bo a traha yen video di bou asina manera na Aruba bo ta bisa tur hende bai yama nota bai unda bai kore den piedra na na Ayo. Tur esei bo a bisa den bo video. Abo mega keda un luna afo anto bo ta pasa video mientras ku bo ta vakantie abo ta hasi manera ta na Aruba bo ta. Bo a graba ku riba beach bo a aki bo a bai un luna. Awor bo bolbe vakansi. Anto bo pone ku bo kiro vakansi pa yuda rubianonan ku ta den e bat e kampo di guera na Israel pegá na aeropuerto. Wel, e rubianonan manda bisa danki, no danki. Pasobra bo no yuda nada. Yuda nada. Nan mester a saka plaka for di nan sako pa kumpra ticket pa bo sali purá for di Israel pasobra bo no yuda nan. Ta ku nan mesun plaka Tin nan. biaha no. Silencio tambe ta bon, bo sa señor. Mihó bo Tur, keda ketu. un tur ora bo tin ku sali bin bisa ki bo ta hasi. Vooral gaña ku bo hasi un kos ku bo no hasi. Por tin bia, asta ora bo hasi, hasi e ketu. No ta tur kos bo ta bai gana voto kuné. I tin biaha, ora bo no ta papia bèrdat, e persona ta bin reakshoná bèk riba bo. I esei a pasa. E hendenan ka bai a bin yama binticuatro ora nan ta rabia pasobra nan niun hende, niun gobierno, niun hende no a yuda nan. Nan a yuda nan mes. Ku plaka ku nan mester a saka pa kumpra ticket. Di nan sako. Ticket nobo. Kaminda tin ticket kaba, nan mester kumpra ticket nobo pa sali urgente. Ke men, bo sa, tin ora bo no mester hunga politico dolor di hende y problema di hende. Y vooral no ora bo no regl'é. Por ta bo a regl'é den bo mente. Por ta bo kier a score kuné. Políticamente. Políticamente. Ah, ah, ama, ama reglé. Bon regla nada, ruman. Pero en todo caso, esei ta minister president, nos mester bisa bo esei. E. Minister Ursell Arends awe papia den nomber di Gobierno di Aruba ora cu a firma un MOU, un Memorandum of Understanding, entre Santa Rosa, Gobierno di Aruba y web, locual nan ta buscando cu hopi aña caba mi ta scuchando esaki y jammer cu awo tin un MOU y no un ley. Pasobra nos tin ku regl'é den un lei. MOU ta un promesa, un un memorandum of understanding ku nos no a yega na un deal ainda, pero nos ta riba e bon kaminda. Laga nos duna e benefisio di duda. Djis ku Speed ku mi a mira avp ku mep firma no un djesdos di memorandumnan aki pa awa barata pa ku no kere niun ni ningun a regl'é. Niun ni ningun. Ke men awo ki ta na turno di Partido Raiz pa firma un MOU pa web por duna prijs preferencial na kunukeronan. Laga nos skucha. Mi ta kere un reto di un di e retonan mas grandi ku nos kunukeronan ta enfrentá ta e e e e awa, e tarifa di awa i nos ta konsiente ku e kostonan di awa por tin limitashon pa loke ta trata e e e e impakto ku e tin riba e kosecha. pero tambe riba e konekshon profundo ku nos kunukeronan tin ku nos tera i di e forma aki e ta transformá su mes tambe den e e ambishon ku e agrikultornan i kunukero lokalnan tambe tin. Pues, nos a traha riba un akuerdo konhuntamente ku web i i i Santa Rosa pa por a yega na un ekstenshon di un Memorandum of Understanding pa asina ki nan ofresé e kunukeronan un tarifa di awa mas ekonómiko. Ku e tarifa di awa akinan abou, nos agrikultura por i nos ta konvensí ku e lo sigui desaroyá na un forma ku nos por yega tambe na garantisá e seguridat di alimentashon ku nos kier mira krese riba Aruba. Nos tin konfiansa ku e MOU aki i e tarifa mas abou ta bini kunele i lo duna un empuhe na e sektor primario di Aruba. I e MOU ta pa un periodo di dos aña i e meta ta pa forma kolaborashon duradero entre Santa Rosa i tambe Web Aruba NV. E kunukeronan por registrá pa por haya e tarifa spesial aki di nivel C i e rekisitonan ku ta bin kunele ku pa por otorgá esaki mester kumpli ku algun rekisito i un di nan ta ku e kunukeronan mester ta registrá na KVK. Pa loke ta trata e penshonadonan si, nos a logra di fleksibilisá pa loke ta trata e rekisitonan aki i esaki ta hasié pa e penshonadonan algo hopi mas atraktivo tambe. Mi kier a duna un palabra di gradisimentu tantu na señora Nathalie Maduro di Santa Rosa i tambe señor Alfredo Koolman di Web Aruba NV i tambe señor Robert Cruz pa nan dedikashon i nan tremendo kolaborashon pa por nos por a yega na e akuerdo akinanan pa asina kinanan sigui engrandesé i sigui duna oportunidat pa e agrikultura e agrikultornan por sigui traha pa asina kinan nos por agrikultura lokal por sigui floresé i esaki ta algu mi ta kere inmenso i hopi atraktivo pa asina kinan nos por logra nos meta. E e awa ta un di e sinku opstákulonan ku a wòrdu rekomendá i a wòrdu tresí dilanti den e e rapòrt di World Bank i di e forma aki ta atendé ku esaki i mi ke gradisí tantu Santa Rosa, Nathalie i henter e tim di Santa Rosa i señor Alfredo Koolman i henter e tim di web pa por a brinda e e disponibilidat pa yega na e akuerdo aki pa asina kinan huntu nos engrandesé nos agrikultura lokal. Amigo Ursel Arends, bo conferencia ta un conferencia mas ariba e meun tema cu ya caba a wordo papia prome cu bo a drenta politic, cu a wordo meun lugar, meun caminda, a papia, a priminti y no a cumpli. Ban wak si abo si ta bay cumpli pasobra nos a bay, ami meta na conferencia di prensa e tempo di mep cu, con e me cay aki? Romeo Santos di Aruba, e. Romero, Chris Romero. Chris Romero. Chris Romero, Otmar Oduber, Otmar a traha un machine, a cumpra un machine of cu placa di pueblo nan a cumpra un machine cu ta ultravioleta na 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 RWZI na Prikibos, na Parkietenbos, cu despues e machine no a traha, a traha si, traha no, nan a controla e awa, no e awa di mucho bacteria, e no ta sirbi, etcetera, etcetera. Finalmente, finalmente awor aki. Niun agricultor, loke bo ta bisando ey, tin añas, añas y añas ta ta wordo papia caba cu e agricultornan kier un awa, un prijs special riba awa. Y hasta nan a dun'e tambe tempo di avp, nan a bisa nan cu hasta esnan cu tin team di bala segun mi, tambe ta ta haya un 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 cos special segun mi of ta, no, esey ta riba coriente segun mi, un prijs special, esey ta riba coriente. Pero. Por ta, si bo no ta kere nos, Ursel, laga Patrick refreská memoria di e pueblo, pasobra di biaha nos no mester lubidá. Mi ta kontento ku bo ta anunsiá atrobe, pero e no mester keda na anunsio so, pasobra meskos ku abo anunsiá komo polítiko, hopi mas a anunsiá. Pero laga mi refreská bo memoria ku un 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 notisia di 24 ora dot com mes, pasobra nos tin hopi aña ke nos ta bai bèk. Ora den nos papia di Santa Rosa, bo ta skibi Santa Rosa, bo ta haña full historia. Awel, e noticia ki ta publica Ursel dia 24 di juni di aña 2020, tres aña pasá. For di aña 2018 kaba, Ministerio di Sector Primario, web Aruba NV y Santa Rosa a firma un protocol ku e proposito pa traha riba un roadmap ku lo a sirbi komo guia pa yega na un alivio pa e kontratiempo ku awa pa nos produktornan lokal mediante un koperashon entre web i Santa Rosa. Ke men, amigo, bo por splika mi ta ki MOU bo bai firma? Trobe. Ta tin un protokòl firmá na 2018. 2018 e Romeo Santos di Aruba, Creso Romero, a firma un MOU kaba den nòmber di gobièrnu. Ke men, sea Romero no a firm'é òf esun ku abo firma ta fake. Pero no bo firma dos protokòl. Ke men un no ta no ta bai. Minister Romero duna di konosé ku, un quote, Mi ta sumamente komplasí pa anunsiá ku durante un reunion di Konseho di Ministro Ehekutivonan Utilities Aruba, web Aruba NV, dip i Santa Rosa a wòrdu invitá pa presentá e resultadonan i solushonnan positivo por duna un mihó sosten na nos agrikultornan. Di e manera aki ta wòrdu anunsiá ku gobièrnu di Aruba a logra un redukshon di awa na un tarifa di sinku florin ku sinkuenta sèn pa meter kúbiko pa esnan ku ta registrá na Santa Rosa. Hende bisa bo, ruman, e kon aki nos a wak nan bai bin, pero awoki na aña 2023 ta bin un mesun gobièrnu di mep, pero otro ministro, otro partido tin e ministerio di sektor primario i awoki trobe nos ta firma un MOU. Show! MOU, ban firma. Ruman, na 2020 a firma un protokòl. No un MOU, un protocol cu ta mas halto cu MOU. Pero laga nos scucha e señor Alfredo Koolman, ingeniero Alfredo Koolman ta director di web. Bon por tuma e na malo paso E tambe yega awo. E tambe yega awo. E Aki nada, aki nada djis un un circo nobo. Laga nos asina ta anunciando un otro cos, firma otro cos. E payasonan nobo pero den e circo bieu. Pasobra web ta tei tur tempu i gobièrnu ta tei tur tempu, Santa Rosa ta tei tur tempu. Nan a firma, nan a papia, nos meta tei, nos a kubri konferensia, tur e kos. E ministernan a kambia, e direktor di web a kambia, pero web tei, gobièrnu tei, Santa Rosa tei. Pero atrobe nos a firma un MOU pa laga nos ban skucha pasobra anos ta parti di e programa Cuanto Vale el Show. Minister Arends, danki tambe pa e presencia tambe di rueda di prensa y pa e bon trabou di Santa Rosa pa trece partnernan hunto y nos ta mira nos mes como parti di comunidad cu nos tambe ta duna un contribucion na especialmente awe cu ta dia di alimentacion. Feliz dia di alimentacion pa tur esnan cu ta contribui na esaki. Ta berdad cu desde 2020 nos a bin cu un colaboracion cu nos gobierno y cu Santa Rosa. Pa nos yega na ofresé un solushon pa e e ta evidente ku na nos isla nos ta karesé di sufisiente awa pa pa hasi agrikultura e kria i tambe e hortikultura. Pues den esei nos a buska un solushon mi ta mi ta pensa ku nos a bin ku bon solushon pasobra semper bo ta keda ku e challenge ku ki otro solushon bo bin kuné kisas transporte di awa ta un challenge anto den esaki ta kere kreatividat di web Aruba a bin pa Suministrá e awa kinan na nos agrikultornan semper i kuando ku ta kumpli ku e rekisitonan i bo ta haya via di bo tuberia, bo ta haya un a base di e prosedura ku nos ta apliká na Santa Rosa i na web ta haya un meter tambe dediká na esaki. E ta un tarifa spesial, sei tarif manera minister tambe a menshoná i a base di esaki nos tabata tin un bon bon koperashon Ku Santa Rosa den ultimo añakinan, periodikamente nos ta haya informashon di Santa Rosa. Nos tambe ta suministrá informashon di forma ku nos ta wak e efektividat di e programa kinan. I ku hopi plaser nos ta ekstendé e intensverklaring kinan ku dos aña, ku e proposto di despues di dos aña pa nos yega na un akuerdo final. Dus un akuerdo kaminda ku nos por bai ta. pa mas aña nos duna nos kontribushon na e sektor importante kinan pa nos isla. Pues pa nos ta un plaser awe kinan huntu ku Minister Arends pa nos por bai over na firma e intensverklaring pa siguiente dos añanan kinan i atrobe masha masha danki na team di Santa Rosa i tambe mi koleganan ku semper a perkurá ku nos por yega na e momento kinan. E ta un momento tòg mi ta haya hopi importante pa nos isla pa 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 awe di dia di alimentashon nos por yega na firma intensverklaring kinan. P'esei nos tin e konsultanan periódiko ku Santa Rosa. Nos tin si nos tin e prestashonnan, Santa Rosa hasi kontrolnan, anos tambe ta hasi nos kontrolnan periódikamente di forma ku nos ta buska evidensia konfirmá ku en bèrdat e awa kinan ta wòrdu usá pa propósito di agrikultura i kria. Ta e director di web. Pero señor Coleman bo por check bo coleganan nan por a bisa bo no tin un MOU firma caba cu Chris Romero. Abo por Santa Rosa eigenlijk e unico hende cu ta tey tur tempo tey ketu bay ta e director di Santa Rosa. E mester por a bisa nan cu ey wara wara hallo señor Maduro por ey wanta akinan tin MOU caba. Cada bia tin un gobierno un otro MOU pa e cunukeronan. Pero niun no ta bin kristalisá e ko keda kla kuné. Ha, MOU, nos esun a papia di un road map, di kaminda, kaminda largu di wei kana pa yega na final, pero ban spera pronto por tin un mehoransa den asuntu aki di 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 awa na un prijs ekonómiko, na un prijs speshal pa produsí. Pa produsí kuné, pasobra danki di e awa agrikultor ta planta i ta ta saka un kosecha òf nan ta kria bestia ku despues nan ta nan ta bende pa pa karni etsetera pero awa ta esensial den produkshon di kuminda alimento etsetera nos ta papi'é awe ta dia di alimentashon nos ta firma MOU nos ta riba un show nos ta pero regl'é rumannan di 2018 kaba mep bezig e koki pa regl'é. En tin fin di regl'é. Awor ta bin rais atrobe tu MOU. Pasa un lei no. Si ta gana di regl'é bo tin bai Staten pasa un lei. Anto desde awor tur hende ku ta kunukero ku por prueba ku nan nan entrada ta di kun di di kosecha i kria di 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 bestia ta haña un preis speshal. Kla punt. Pero awor aki atrobe un MOU pa kalke dia si Dios ke prome ku kampaña nan ta bin kuné. Wou to. Mientras tanto ta tin fiesta grandi ayera con por laga hendenan di Siribana Santa Cruz Siribana Siribana Santa Cruz tabata di fiesta pasobra señor Poy y señora Candida Werleman a celebra no un, no dies, no 20, no 30, no 40, pero tampoco 60. 64 aña kasá, brother. 64 aña kasá, Pòi i señora Candida Werleman, Pòi Werleman i tambe Candida Werleman, nan dos pareha, 64 aña kasá nan a hasi dia diesinku di òktober. Hendenan di Siribana, Santa Cruz. Nos ta manda un pabien grandi na e pareha, na nan famia tambe ku a selebrá den gran forma i tambe ta mayornan di nos amigo Robert Werleman. Ya, Robert tra Staten, no? Sí. Bode. Sí. Ta un pabien tambe na Robert ku e e selebrashon aki di bo mayornan ku tambe ta selebrando 64 aña kasá. Tambe famia Van der Biesen ta di fiesta. Ayera 82 aña e e hendenan di Paradera tabata di fiesta i ta tin un fiesta grandi. E manera ki nan nan a selebrá den gran forma. Nan nos tin un pia video ki nan tambe pa nos pone p'e. Pone ki nan pa Preparé pa mi Richie. Mesora. Ok. E Casildo van der Biesen a hasi 82 aña ayera. Casildo van der Biesen a hasi 82 aña. Ke men Rodney van der Biesen hera bin Rumi selebrá ku su tata. I awor kon mira kon e selebrashon ta ta. Mi djis pone un tiki di ambiente pa bo mes So bo mesa wak. Abo ta move mane bo mesa. Mane ta 28 aña tin, no 82. Riba caballo, ambo ambiente total, la familia van de Casilo van de 82 años, pa bien grandi. Y tu cos bon tambe, cu e celebracion grandi cu tabata tin. Nos amigo Lucho Welleman tambe ta di fiesta, ambo. El a celebra den gran forma, celebrando den gran forma su hacimenti aña, ambo. Prome tabata mou, Tambe ta tin nos amigo di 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 ayera Lucho hasi aña ayera ke men bo topa Lucho Towen bo ta takel por nada. Eso si. Eso si. Ke men el hasi aña ayera prome tabata Mou su ruman awor ta Lucho Carlton tambe hasi aña poko dia ei mi tambe hasi aña poko dia ei siman pasa tambe Buchi Kunuku tambe hasi aña na Bonaire a selebre ke men tur kos grandi tin. Ku hende bon ta hasi aña den òktober, pa bo sa. I un pabien na lucha tambe di parti di Mila, tur su famia, tur hende ya na Wespen selebrando den gran forma. Laga nos bai kontinuá ku mas informe pa e komunidat di Aruba. Paskel, den les lèp aki. Nos tin informacion for di Boneiru. Manera bo sa, nos a tin un par di dia na Boneiru pa asina nos trece e e evento nan grandi, no solamente evento di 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 e botonan miniatura etcetera, e regata, pero tambe e festival cu a a tuma lugar. Y den e caso aki, manera mi a bisa bo na cuminsamento, cu hopi orguyo nos tin menciona bo cu Djabièrnè tabatin presentashon di Buleria i despues tambe Buleria a trese huntu kuné Claudius Philips di Aruba pa kompañ'é den un sèt. Awèl e koi tabata del otro mundo. Claudius a demostrá ku Claudy ta keda Claudy. No solamente na Aruba, tampoko na Kòrsou, pero tambe na Boneiru. Anto nos ta kompartí un parti di e evento di anochi aki di djabièrnè nochi. Na nos isla ruman Boneiru. Ambiente di Bonaire Regatta 2023 ta continua. Awe nos tin JC and Friends riba e scenario hunto cu Buleria. Keda pendiente pasobra nan ta bay bolter e publico awe completamente. Nos ta para hunto cu Claudius Philips. Cu Claudius a subi hunto cu Buleria y el a duna un show tremendo. Claudius, conta nos, con bo a sinti bo? Ah, great, great. Semper, semper ta great pa, pa, pa presenta, sa, presenta dilanti publico kinan na Boneiru. Nan ta semper ta biba cu bo. Esey ta e parti great, no? Mescos Meneer Corsou. Semper nan ta biba cu bo, nan ta canta cu bo. Dus eigenlijk mi no mester a canta mes, pasobra nan ta canta tur e canticanan. Danki Dios cu e cancionnan cu mi a compone a pega cu nan sa e letranan. Dus ora bo bin den un venue manera asina, e ta bira mas facil pa mi como cantante, pasobra nan ta gewoon canta tur bo cancion. Bo no tin cu canta mes, nan sa tur e letranan. Un di e cancionnan bo baha stage, bai den publico, publico ta ta gewoon on cu bo. Si, anto mi ta kere nan sa cu ora mi yega esey mi ta bay haci pasobra nan mi ta gusta interact cu e publico, no djis keda riba stage. Mi ta gusta bai abou nan laga sinti e calor di e publico. Anto baila ku nan, laga nan laga nan sinti manera nan ta parti di e show. Kiko nos por spera di Claudio Saúl den 2023? Nos ta bai ta na na Kòrsou Kòrsou, nos ta bai ta kinan tambe. Nos ta preparando un kos pa Sint Maarten, nos ta wardando riba e green light, pero on paso i otro kanshonnan ku ta bai sali aki un par di siman. Rocco, Publico, Rocco, no tin manera pa describi kico bo sa haci. Paso gewoon weg bo sa duna un show cu si ta por a reggae bo lo mester a keda ainda riba stage. Exactamente. Nos ta bendiciona, nos ta bendiciona. Nos tin hopi fanatico na Boneiru, manera bo por a mira. Y nos ta Curioso pa sa con dia 22 di december ta bay ta bay bira. Ta bay bira exitoso sigur. Es 22 di december Buleria ta na Bonaire atrobe. 22 di december nos ta bay tin un fiesta den e tradicion di semper den e sfera di fin di aña. Mi ta excited, mi ta excited pa wak semper Boneiru semper a aporta ki ora ku buleria ta ei, bo ta sinti kalor. Nos nos ta bendishoná. Normalmente tambe pa dianan di Rincon boso ta ei. Di Rincon binti 24 boso ta bai ta ei presente pa Bolter Rincon? Mi no sa si mi por bisa caba pero si nos ta bai ta ei. Di Rincon nos ta bai ta ei. Nos ta combersa hunto cu Budi Versprey. Budi, e ambiente, boso show baha cu publico, con el a bai? Con con boso a sinti cu publico a apseta boso? No, na prome lugar hopi danki pa tei awe hunto cu nos 24 ora. Un sintimento super dushi. Tur ora cu nos ta akinan na nos segundo cas, tercer cas bo por bisa, na Boneiru semper e ta un presentacion of un sintimento extraordinario y awe no tabata un un excepcion. Ke men hendenan a biba cu nos, nos ta purba semper pa hiba ke men trece e ambiente di carnaval, pero no letterlijk trece e ambiente di carnaval, no djis toca, pero ke men bay den hendenan, baila cu nan, goza cu nan, anto awe bo ta wak, nan a biba cu nos. Tin algun cancion cu bo a canta romantico y e publico ta sa tur e letranan, como ta sinti bo? Dushi, dushi, dushi. Nos a toca Mi Futuro, Mi Futuro ta na 2019, un di e piesanan cu Ta masha masha gusta te te dia di awe ke mi ta sumamente agradecido p'esei. Esei pues ta parti di raportahe for di nos isla ruman Bonaire. Nos a konseha bo subi riba 24 ora dot com, bo ta haña henter e raportahe di tur tur e artistanan rubiano pero tambe bonerianonan Irisais a presenta djasabra anochi den gran forma y Hunto ku tambe Rocco y tambe. tambe ta tin e Bas Bonaire All Star. Anto nan a a a Presenta tambe tabata hopi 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 bon mes pasobra ken ta Bonaire All Star? Mitad buleria so dan bo tin ke mi manager Boneriana e bo tin Chandler Beaumont pero bo tin tambe e e Dwight Leoneta bo tin e guy ku ta Toca tin piano semper bailando tra na ata mi ta acorda cu mi e tambe ta di Boneiro bo tin Jairo Evers di Boneiro Irsais di Boneiro tin varios Boneriano den otro banda pero cu a uni den Bonaire All Star Bonaire All Star Bas. Tur ta musico exitoso pa fo'i Boneiro cu bibando kinan bibando na otro caminda pero exitoso y ora nan a bay Boneiro nan a uni. I a duna e pueblo di Boneiru nan kos. Esei ta loke nan a hasi. Anto un di nan tabata nos amigu Jairo Evers ku tambe. El a dal un home run di dies aña pasá. E kanshon ta di 2013. Jairo Evers a swing e bala i el a kai pafó e stadion. Awel, nan no a sper'é, pero nos a kuminsá pusha. Ora nos topa Claudius, mi di Claudius, esei boso tin ku toka, esei boso tin ku toka. Laga Jairo subi kant'é, pasobra ta na su isla, na su pais lag'é. Na final su rosé a kaba, pero el a kant'é sí. El a, el a bai, el a bai, el a bai, pasobra e tin un punto, e tin un punto, despues di dies aña mundu un kambia, ainda nos hende hòmbernan, dale pa mi Richie, ta pan di Dios. Pa un rato lo rubida ke no taxista mas, lo bira cantante bek. Esei dies aña, esaki tabata e, boso ki ta pret e cancion kin gana premio. Pero el a sali Road Jam di aña 2013. Jairo ta rey di Boneiru. Y Jairo a presenta esei dies aña riba escenario cu Bonaire All Star y a dal e bala pa fo'i stadion eynan na nos isla ruman. Isla di Flamingo. Y prome cu nos caba nos a mustra bo un tambe di Claudius con nos a bay na un cunucu anto mira kico Claudius a haci. Disa ki rato bo ta bay mir'é. Bo ta mir'é con un señora di Cuba algun aña sin biba na foi tempo el a yega Boneiru diesshete diesnuebe aña pasá el a namorá di e cancion di Claudius. Awel Claudius a cant'é y Rocco a compañ'é na cunucu di Payucu ey na rudia muher a sak. i Rocco i Claudius ku Rocco a kant'é un kanshon ku pa nos tambe ta hopi gustá. Pero aki rato bo ta bai hesa kua ta ta i bo ta bai ta parti di show aki den Enfoke. Ta cosa ku nos ke pa boso mira ku nos a pasa den aya na Boneiru. Djis aki rato bo ta bai haye. Prome ku mi bai nan, mi ke rekorda bo riba Primito Pest Control ku ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto, no laga fruminga, kakalaka, raton, djaka bira un problema den bo ogar, ruman. Sí, yama Primito 588 4000 i nan ta yega. Tambe kòrda riba e restaurantnan di Wine and Dine. Sí, Wine and Dine tin restaurant aki na Surfside Beach Bar, pa bou di e kura di airport. E tin Café de Plaza, e tin Ke Pasa, nan tin Fishes and More, nan tin tambe Salt and Pepper, desayuno, almuerso. Sena, meskos ta konta pa Mumba i tambe pa Hadi Kurar. Yega na Wine and Dine su restaurantnan i disfrutá di e bon kuminda ku nan tin pa bo. Tambe kòrdando bo ariba e smile di dia, smile di dia, smile di aña, smile di luna, smile di siman, ta un kaminda bo por logr'é. I esei ta na Dental Solution ku Ernesto Bermudez. Sí, Dental Solution hasi bo soño bira realidat, hasi bo sonrisa bira uno realidat i ku bo djentenan di porselana nechi poni Ku bo por kome trankil sin ku bo ta haya problema. Ta Dental Solution so por hasi esaki pa bo. Yama nan awe na 585 32 55. Laga Ernesto Bermudez drecha bo dentadura. Ta temporada ku nan ke yuda bo den temporada di oktober. Airtec, Airtec ta na Curistad 2. Nan tin bo airco, bo airco ku ta fria zuiver zuiver. Esei ta Airtec. Airtag ta keda na Curista 2, yama nan 583 9944 y nan ta bin deliver e airco pa bo. Tambe Apex ta caminda cu bo mester bay na Barcadera pa bo cumbra bo cement fresco fresco. Apex cement empaketa na Aruba mes. Tambe bo ta haya bloki paver santo y nos ta deliver tur esaki pa bo te na bo cas. Esey ta cu Apex. Kòrda riba Post Aruba NV. Sí, Post Aruba NV ku tin un servisio di bode i kurir ku proof of delivery. Entrega di invitashon tambe nos ta hasi. Esei ta Post Aruba NV. Blossoms tambe ta ei pa bo. Blossoms ta kaminda bo por bin kome merdi atardi sinkor pa dies or. Nos ta kushiná e kuminda nechi nechi pa bo bo dilanti i bo ta parti di e ambiente. Basi aña Forma bo grupo, bai Blossoms, bai come dushi n'e mesa di teppanyaki. Tambe un sei sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un sei sinku awo. Nan ta bin documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y danki na un sei sinku su servicio. Smart System Security, alarma, camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Tuma kontakto ku nos awe i laga nos patruina riba kaya yega mesora si tin kualke problema rònt di bo negoshi òf di bo kas. A to Z Roof and Home Restorations Abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema, bo ke drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin djaber ku dak, nos t'ei pa yuda bo. Esei ta A to Z 741 4810. Reserva e number. Drecha bo dak, pone dak, kita dak, drecha dak, traha dak, A to Z. E profesornan, e dòkternan di dak. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio pa lastra bo container di un lugá pa otro. Nos ta hiba bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei ta parti di nos servisio na Atco Heavy Equipment. I Gloria ta warda bo. Kon por laga Gloria tei pa bo? Sí, sí, Gloria tei. Gloria tin movie pa bo wak bo cine. Bou dje dak ei di bo di Gloria, bo ta haya restaurant Olive Garden, bo ta haya P.F. Chang, bo ta haya Starbucks, bo ta haya Let Us Eat, bo ta haya Pizza Pizza. Ice cream, un área pa bo sinta trankil ku bo laptop i mainta traha ku wifi tur kos, bo kòfi di Starbucks i bin kome dushi awor aki na PF Chang òf tambe aya na Olive Garden. I anochi bin wak bo movie trankil ku bo famia. Un lugá pa amigu i amistatnan, famianan topa otro. I kòrda tambe riba Stay and Play ku ta un lugá pa e muchanan. Por hunga. Kòrda tambe riba e Sit on This di Office Systems Aruba. Sit on This di Office Systems Aruba. E stul perfecto cu ta cuida bo lomba oranan largo. Sinta trankil den bo oficina. Sin ningun problema. Y esey ta cu Sit on This di Office Systems Aruba. Sit on This di Office Systems. Tambe corda cu na Office Systems bo ta haya tur loke bo mester pa bo administratie. Tambe educadornan cu mester material pa parti di nan educacion den klas. Tambe bo ta haya nan aya na Office Systems Aruba na Frankrijkstraat dies. Nagico ta e seguro cu abo por sigura bo vehiculo anto bo tin hopi beneficio. Beneficionan pa parti. Esey ta loke Nagico tin pa bo. Habri bo auto si bo sera bo yabi. Nan no ta cobra bo extra. Solamente pasobra bo ta sigura cu Nagico. Bo ta yama nan na un nuebe uno, nan ta bin cambia bo taira di flat tire. Anto no den dia so, mardugá, anochi, mei anochi, ki ora ku ta, nan ta ei pa bo. Esei ta Nagico ku su servisio. Tambe mi ta kere rekordá bo riba CarQuest. Si abo mester un piesa pa bo outo subi kaminda, nos por order e piesa pa bo si bo no ta hia na Aruba. Tambe na CarQuest nos por yuda bo ku wiper, tapijt, pito pa outo, bombiyo, tur kos. Sí, oil filter, air filter, fuel filter. Azeta, tur kos pa bo service bo auto ta na Carquest na Piedra Plat. Bishita nos, nos ta warda riba bo. Fast Ticket den Branch ta kaminda pa bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke biaha? Awel, kumpra bo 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 ticket na Fast Ticket den Branch pariba di Wendy's Boulevard pa bou di Digicel Boulevard. Nos ta warda riba bo. Awo. Tambe kòrda riba e Inter Island Express, esaki ta un avion di fast ku ta hiba bo karga i bo dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nos ta deliver tur e karganan aki rònt. Sí, nos ta karga e dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku nos mes un avion. I Ecogas ku tin bo bòter di gas. Bo mester un bòter di gas chikito, bo ta bai na Ecogas nan aki flip, anto nan ta zòrg pa bo pa bende bo bòter gas yen nechi, limpi. Nan ta saka e bòter bashí for di bo outo, nan mes ta hasié, pone e bòter yen pa bo. Via bentana bo ta paga, ke men bo no mester ni baha for e outo. Esei ta Ecogas. Ku tin e bòter di gas pa bo i si bo ta hasi uso di gas komersial bo mester hopi gas, nos ta instalá un tanki anto segun e nesesidat nos ta pasa yena e tanki pa bo. Esei ta Eco Gas ku su servisio. Paskel, e esaki ta loke a sosodé no. Esei nos a bisa bo, señor aki ta kubano bibá diesnuebe aña Na Boneiru. na Boneiru. Anto e no ta lubidá i nunka e por a biba pensa ku un djasabra tardi, Na kunuku di Payuko e lo por a bin topa ku Claudius Philips einan. Ke men i e no ta lubida e kansion nunka mas. El a namorá ora el a mira Claudius i Claudius a kant'é i e a bai na rudia beyaki. Sa un hòmber ta bai na rudia. Den e kaso aki e señor a bai na rudia i bo por haya un tiki di e ambiente ku ta tin na kunuku di Payuko kaminda nos a saboreá un bon kabritu stobá i tambe un bon kalkó stobá ku Payuko i su famia A prepara pa nos. Anto Rocco Franken tambe ta tei. Hende pa di tera. Abri un bote biña. Asina nos por disfruta. Mi kier balia un cancion. Algo suave anto hopi romantico. Ora den bo brasa. Sinti bo rosea Acaricia mi curpa Pa mi grita Vamos a bela cu buya y musica Esta romantico Ora mi cu bo Haciendo cos romantico Na riba ra e coro bai mane a bai mane swak. Guayabá. Coro bai guayabá. Payuco, masha danki pa bo bo pa bo tabatin nos e kabo um, djasabra. Anto nos a pasa mas masha bon. Danki na bo y bo famia completo cu a, a perpu, percura pa un cushina manera Boneiru so por. Ko completo y come te, na manera ta bisa na Aruba, come te rementa. Entonces, y, y tambe cu e nos amigonan musico cu ta presente cu a, si bo ke ta pari. Anto, e, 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 Mooi kwa bai hier tambe. Anto riba bo duna e e e e pa duna nos e e e e bishi e nos por bishita bo y pa nos a haña trato special aki na Bonaire. Nos a hopi hopi contento, pendiente pa aprel otro aña ora cu tin Rincon. Nos a ricibi invitacion y nos ta garantisa cu nos tey atrobe pa duna e cobertura necesario na nos isla ruman Bonaire. Nan ta stima nos y nos ta stima nan tambe. Anto ayer bo mira con e koke bay na cas di Elvi Chingashu. Asina ku a bai, wak, wak, mira un wei, mira un wei sopi ki ruman. Sopi di, wak e konchi ku Patrick den su man. Wak su dedo, bo ta wak kon grandi e konchi ta. Patrick a barka un dje koi mondongo nei. E ta parse bai den un hemchi. Jairo a barka un un dje koi mondongo nei. Anto no solamente sopi ta tin. Pone otro portret pa mi. Ah, mira aki. E gai a traha, el a hala un funchi, pero mane. Hala un funchi, prepara un bar tambe. El a, un funchi mane Rubiano. Mi ta kere sey ora el bin biba na Aruba nan siñ'é hala funchi, mane bolo, grandi. Su ex suegra siñ'é hala funchi. Anto Theodor de Jong, burachero principal, tambe ta tey. E ta tin e bar wantá pa e bar no kibra, wanta e bar bon. Hopi bon. Danki pa e atencion special cu nos a haya y nos a, nos a terminé anochi tambe aya na. Na regalo snack tur esey ta tin. Y nos ta traha un cancion tambe pa enfoke, no? Ha. Teki. Pero bo tin e video di dje? Sí, nos tin un video. Sí, sí, nos tin un video, ¿verdad? Sí, sí, nos tin un video ayer. Pasobra ayer ta un cos special ta tin na, na regalo snack. En na Noord Saliña na Boneiro. Nos tabata presente nan. Y nos a bishita tambe di Dr. Alex Schwengel hunto cu Thais Profeta. Nos a bishita nos y nan. Um, Ayer tardi y tambe e e e esan dje banda tur a hala mar yega y asina nan yega bo ta sali un cuarta, ta sali un guitarra, ta sali un tambú y musica ta mara mesora y nan riba un pleno djadumingo. Trankilo asina ki nan pap musica candela den pipa. Anto e ora esey a sosode ayera net ora nos a bay Eigenlijk nos a bai pa bisa bai despedí, pero el a el a bai den gran forma. Esaki tabata na Kunuki pa Yuko, Kunuki pa kanshon di Yuko. enfoke. Awel, ke esaki nos ta bisa bo danki, nos ta sera nos informenan pawe i i nos ta laga bo den bon man di e kanshon na traha pa enfoke djasabra merdia na Boneiru. Pasa un felis dia, te maña merdia si Dios ke.